Something on your mind again? Let's work through it together. Two heads are better than one. โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆผมนายอเดนนะครับวันนี้พี่เล็กก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID หลักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับและในสตรีมนี้เราอยู่กันในแพท 3.2 แล้วเราจะมาเล่นเควสเทพเจ้าบทที่3ฉากที่5กันนะครับอาคาชาปลุกปั่นเปลวเพลิงลุกโชนนะครับวันนี้ดีเลย์ตอนเปิดนิดนึงนะเพราะว่า YouTube มันไม่ขึ้นนะครับสวัสดีปอนนะครับสวัสดีเซียวด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมและเราก็อยู่กันในกาน้ำชานะครับลวดลายเมืองซูเมรุอันใหม่ล่าสุดเลยสวยไหมนะครับอันนี้ไม่ใช่แมปในเกมนะอันนี้คือกาน้ำชานะครับก็คือบ้านของเรานะครับดีไซน์ใหม่ดีไซน์ที่5นี่เองนะครับพี่เดชว่าได้ไม่ยากนะไม่เหมือนสมัยอินาซึมะก็คือแค่ไปแลกไอเทมจากทับบี้นะครับราคา1,000 เหรียญเงินนะครับก็เป็นเหรียญที่แลกได้ฟรีนะครับสะสมได้ฟรีก็แลกแล้วกดใช้เสร็จแล้วก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้โอเคไปสวยเป็นดอกบัวยักษ์นี่พี่เดว่าน่ารักมากเลยบ้านอยู่ข้างบนบ้านขึ้นยากนิดนึงนะฮะ วางเทเลพอร์ตตรงหน้าบ้านเลยไม่ได้โอเคนี่ให้ดูแบบบ้านกับน้ำชาใหม่นะครับหน้าตาประมาณนี้โอเคเราไปเล่นเควสเทพเจ้ากันดีกว่า If you're not sure what to do next, อุ๊ย how มี about สำรวจด้วยเดี๋ยวขอไปเคลียร์สำรวจก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะมาเล่นเควสเทพเจ้ากันนะครับบอกเลยว่าลุ้นและตื่นเต้นอยากเล่นมากๆรอมานานแล้วอยากรู้เนื้อเรื่องต่อ Ad Astra Abyss โอเคป่ะเราไปเริ่มกันดีกว่าครับถึงเวลาละนี่อากาชาปลุกปั่นเปลวเพลิงลุกโชนบทที่3ฉาก5ค่ำคืนก่อนรุ่งอรุณแล้วก็มีความสงสัยนะครับว่ามันเป็นบทสุดท้ายของเควสเทพเจ้าซูเมรุหรือเปล่านะครับฉากที่5เนี่ยก็บางคนก็บอกว่าน่าจะใช่บางคนก็บอกว่าอาจจะยังเราจะแล้วแพทนี้มันมีบทเดียวมันมีฉากเดียวนะครับก็จะได้คลายสงสัยกันสักทีไปพิสูจน์กันด้วยตัวเองเลยดีกว่าคุยกับแคนเดสไปรวมกันที่หมู่บ้านอารูตามที่นัดหมายใครจะเก็บไว้เล่นเองก็ไปเล่นก่อนนะครับเพราะพี่เดนเล่นแล้วนะอุ๊ย I suppose wisdom is also wise. เดี๋ยวจะได้ยินเสียงเขาพูดกันนะครับเอาโบดีเฟสแล้วกัน Oh, I got it. Maybe we can do it this way. I see everything. Don't even think about Sumpter it. beasts like to are eat meant for transporting Sunsetias? แคนเดสอยู่นี่ Candace, we're here. Has everyone arrived? Everyone is already waiting inside. Well, what are we waiting for? Let's join them. Please, wait a moment. มีอะไรเหรอแคนเดส Before attending the meeting, I hope you can promise me one thing. What do you need? Promise me that you won't commit to anything too reckless. อ๋ออย่าวางแผนที่ฝืนกำลังเกินไป What do you think? ฉันจะพยายามนะ Okay. ไม่ได้เจอแคนเดสมาตั้งนานมาแล้ว Grandma, is King Deshret really gonna come back from the dead?
anybody talking? We already discussed things a bit. Hey, where have you been? I've missed you too. Are you ready? เริ่มกันเถอะ Very well. หารือแผนปฏิบัติการสุดท้ายก็ต Are ก you ลงกัน sure this is gonna work? ไม่บอกเรานะคะว่าแผนเป็นยังไง I gotta admit, it's bold. Color me impressed. It's worth a try. The point of discussion is to arrive at a solution. Let's cut the small talk and move to the next point. You're making Paimon nervous. เขาไม่ให้ผู้เล่นรู้นะครับว่าเขาวางแผนอะไรกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆรู้นะตามเนื้อเรื่อง You're finally done. I have some other stuff to take care of. Catch you all later. Come on, don't give me that face. I know what you're going to say. I'll be careful. That's what I wanted to hear. Take care. Well, traveler, Paimon, judging from your expressions, the meeting must have been quite productive. You can tell? I'm not that good at scheming or strategy, but I can sense people's emotions. And based on your reaction, things must have gone quite well. เราจะปฏิบัติการกันในวันจากาบาครั้งหน้านะ Paimon's a little worried. Hopefully nothing will go wrong. To be honest, I feel the same. But you're already some of the most capable people I know. So you have my trust. Candace gave us a compliment. Your deeds speak for themselves. Candace, we stayed behind to tell you that, although you won't be coming with us, we'll be sure to remember your words. เราจะจำคำกำชับของเธอเป็นอย่างดีเลยนะ I'm very glad to hear that. I've said the same thing to everyone here today as I said to you when you arrived. Your safety is the most important thing. เขาเป็นห่วงความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะแคนเดสเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะ Only when you're safe can the plan be successful. So please, take care. ทุกคนต้องปลอดภัยก่อนแผนการจะสำเร็จนี่หลักการเขาถูกต้องเลยนะครับอย่าทำอะไรที่เสี่ยงไม่มีประโยชน์นะขอบคุณนะแคนเดส You're welcome. And thank you for taking my advice. Good luck with everything. เดี๋ยวจะมารู้กันละแผนการเป็นยังไงไปเจอกับอัลไฮทัมก็เปลี่ยนเป็นพี่จงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวนะถ้าจะให้อินมันต้องเปลี่ยนเป็นนักเดินทางใช่ไหมเวลาเล่นเควสพี่เดชจะเปลี่ยนนาฮิดะเป็นนักเดินทางก่อนแล้วกันนะฮะนี่จำเป็นไหมไม่เอาเป็นพี่จงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราลุยเราจะได้ใช้ได้เลย Sounds good. I'll go make some preparations. รามาน Okay. I'll hit them. Have you finished saying เอา your ให้ goodbyes? ถึง Yeah. Also, Candace told everyone to be careful. Yes, she did. But I think my point also bears repeating. Our plan is not child's play. We won't be able to achieve anything if we're simply careful. We must go beyond that and fully commit ourselves to it. คีย์เวิร์ดดีนะครับ fully commit ourselves to it ก็คือเราต้องแบบเหมือนมีปณิธานคือ commit อ่ะนะเหมือนที่เขาแปลเลยมีความตั้งใจที่แน่วแน่แล้วก็แบบยึดมั่นในสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ I hope this is clear to you. ฉันเข้าใจจุดนี้ดีแล้วล่ะ Huh? Shouldn't you be saying something more cheerful to boost our morale right now? Didn't we already do that during the meeting? You can never have enough words of encouragement. In that case, Candace can cuddle you to your heart's content while I continue to remind you of the seriousness of our situation. แคนเดสให้กำลังใจพวกเธอส่วนฉันน่ะจะทำให้ทุกคนเห็นถึงโฟกัสถึงแบบความอันตรายและความรุนแรงของปัญหาเอง We all have our jobs to do after all. It's like how some people can be put in charge of logistics while others will fight on the front lines. มีเหตุผลนะ Speaking of the front lines, you don't look anything like a soldier. Of course. Compared to the mercenaries, I'm merely a feeble scholar.
นี่เขาบอกว่าเขาเป็นแค่นักวิชาการที่อ่อนแอ But the advantage of not being a mercenary is that I get to stay in a safer place and offer my strategic insight. นี่เขาก็เป็นตัววาง strategic กันนะ Just think about that mercenary who lost his mind. Mercenary groups are facing constant danger every single day. Well, being a scholar is also a high-risk occupation, and you are a scholar. I'm not like the rest of them. Even among members of the same species, some will exhibit far more potential than others. อ๋อ พวกเดียวกันยังแบ่งระดับกันเลยเอามาเทียบกันไม่ได้หรอกนะ Paimon still remembers when those mercenaries in Port Ormos called you a lunatic. All intellectuals are lunatics in the eyes of fools. I'll take that as a compliment. เจ๋งมากนะเขาบอกในสายตาของคนโง่คนฉลาดก็ถูกมองเป็นคนบ้าเหมือนกันหมดแหละนี่ถือว่าเป็นคำชมนะ That reminds me. Do you remember the record we saw in the King Deshret ruins? It mentioned forbidden knowledge. ฉันจำได้ You have a good memory. Forbidden knowledge has the power to drive people insane, but this fact has never been shared with the public. Even I, who has worked in the academia for some time, I think. Those mad scholars and mercenaries we encountered may have all fallen victim to the corrupting qualities of forbidden knowledge. But the academia has always held a different view. They have always believed that symptoms of madness are a side effect of human contact with divine knowledge as mere mortals. Come to think of it, perhaps the academia has also never understood the true nature of forbidden knowledge and thus always approached the issue from the wrong direction. The Withering, Elazar, and the sandstorms. Don't you think what is happening right now across Sumeru is rather similar to the forbidden knowledge pollution that occurred in the desert thousands of years ago? มารานาเอลซาแล้วก็พายุทรายเธอไม่คิดว่ามันคล้ายการปนเปื้อนความรู้ต้องห้ามเลยเหรอความคิดของเธอก็เป็นไปได้นะ But Paimon thought that Irminsul's disease is what caused the withering in the sandstorms. มันน่าจะเกิดจากเมนโซเจ็บป่วยไม่ใช่เหร At อ least, that's what Tainari told us. Wait a second. Ah, you've connected the dots. The cause of Irminsul's illness may precisely be the pollution from forbidden knowledge. But if that's the case, what should we do? This is huge. เราต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกนาฮิดะ Wait. Why do you think Lesser Lord Kusanali would have a solution to this situation? เธอเคยบอกว่าหัวใจสำคัญในการช่วยเหลือเมนโซอยู่ในจิตสำนึกที่หลงเหลืออยู่ของท่านหญิงดุกเดวทาผู้ยิ่งใหญ่ You mean it's related to the scene you saw when you passed out in the Avidia forest? That whole the world forget me thing? เนี่ยไพมอนจะคอยทวนเรื่องให้เราจริงๆไพมอนน่ะเป็นเหมือนแบบตัวช่วยที่ทบทวนเนื้อเรื่องให้กับผู้เล่นนะครับเวลาผู้เล่นงงให้เราฟังไพมอนเอาไว้แล้วจะเข้าใจเนื้อเรื่องนะ In that case, it's imperative that we rescue Lesser Lord Kusanali. Only by working with her to save Irminsul can we completely resolve the problems Sumeru currently faces. ถูกต้อง To make sure we're still on track, I would like to check on the state of some of our preparatory work. Where are we going? To an Eremite base. ไปจุดปักหลักกลุ่มเอเลไมท์ค่ำคืนก่อนรุ่งอรุณโอ้ Oh, you made it. Huh? What are they doing here? I gave them some technical work to do. Ah, it's the scribe. And is that the traveler I see? How's the work going? Ah, yes. We have fixed the devices according to your instructions. One of them is already ready for use, while the others are still under repair. Aren't those devices for can knowledge extraction? What? Look here. Huh? More can knowledge? Are you going to put more weird stuff into his head again? What's that look on your face? Are you scared? ดูเขายิ้มสิ Paimon's a little scared, but very, very furious. That's an interesting response. Anyway, we're not going to use this just yet.
As I mentioned during the meeting, this knowledge capsule contains a decree I drew up in the past. The academia should also have their own copy. And according to the plan we just came up with... Traveler, I want you to record something into this capsule. ให้ฉันบันทึกอะไรบางอย่างเข้าไปเหรอ Do you believe we can save Lesser Lord Kusanali? ฉันเชื่อ Good. Conviction is the most important part of all of this. ฉันเชื่อเพราะฉันช่วยมาแล้วในกาชาเมื่อกี้ไงแหละเอาไม่ใช่ Now, please get ready and put on this device. อ๋อให้เราบันทึกข้อมูล You want us to record our conviction into the knowledge capsule? Yes, Paimon is still really worried. I understand. But trust me, Paimon, this is something we have to do. It's best if you can do as I say. เชื่อฉันก่อนเถอะแล้วก็ทำตามที่ฉันบอก Because, to achieve this impossible task, it sounds like you'll need to fool your own heart first. Although it may feel like a trick, self-encouragement may be the most important tool we have. Paimon can see the point you're trying to make. ฉันพร้อมแล้ว Imagine this. We have orchestrated our plan and successfully rescued Lesser Lord Kusanali. As a result, we have changed Sumeru's entire political landscape. เราต้องจินตนาการนะว่าแผนสำเร็จแล้ว Everything went without a hitch, and everyone recognizes and praises our achievements. ได้ Now, open your eyes. Here, What's this? read it out loud. มีข้อความชวนกวนใจเขียนเอาไว้ ไม่รู้ว่าบันทึกไว้ It's ทำไม done. เป็นประสบการณ์ที่อัศจรร Is ย์ your มาก head okay? Does anything hurt? ฉันไม่เป็นไรอ่ะ It's just a recording. There should be no negative effects. But what was the point of doing this? Paimon doesn't get it. ไอมอนไม่เข้าใจ And that's perfectly fine. In any case, these capsules aren't meant to be used by you. ไม่ได้เตรียมไว้ให้คนอย่างพวกเธอใช้นะ What do you mean? Have you forgotten? Our plan needs to account for those who have long relied on the Akasha. You may find it hard to believe, but for those people, everything the Akasha transmits to them is nothing short of absolute truth. Imagine if you've been using a device like the Akasha since the day you were born, and this device has always supported you during times of need. After all that time, what do you think you'd become? A fool? A slave to orders. กลายเป็นทาสของคำชี้น And that's why rules are so important. In addition, those who understand the rules can delineate boundaries and identify gray areas. But why would you need to identify the gray areas? You could say that those kinds of ambiguous zones can be very interesting. One might even say they're advantageous in the right hands. Things you're interested in are really out there. Anyway, that's enough chit-chat. I'm going to take those two to work on some small projects. You can head to Caravan Rebot and start preparing for the ำไป next ทำแผ step. นต่อไปที่คาราวานวิบัติ Small projects? We're going to tinker with the Akasha terminal and make a few modifications. ไปเจอไซโน่ที่คาราวานวิบัติ แผนการเป็นยังไงกันนะ เรามาดูกันครับว่าคนที่ทำเนื้อเรื่องให้เราเล่นเนี่ยเขาเตรียมตัวจะถ่ายทอดเรื่องราวให้เราอย่างไร I thought we agreed on a plan. How can you go back on your word? The plan is too radical and carries a high risk for casualties. I've Say given it no. a lot of thought. ไม่เห็นด้วยกับแผนแฮะ But it's still the best plan we have. As a former Matra, you of all people should be able to see the bigger picture and recognize the innate advantages of our plan. I did. And that's how I saw the danger behind these so-called advantages. Hitham's plan is even more radical than I imagined. นี่ไงเขาพูดตรงนี้นะครับที่อยู่ใน PV ไอตัวพรีวิวนะครับว่าแผนของเอาไฮทัมเนี่ย more radical หรือเลือดเย็นกว่าที่คิดไว้ Huh? Why are you guys arguing? My friend, you're just in time. Why don't you help me persuade Sino? We agreed to work out a plan at the meeting. As mercenaries, you're familiar with the local environment, so you'll take care of the specifics. But then,
you went to Al-Haytham for suggestions. Al-Haytham Had I known Al-Haytham would give you those kinds of suggestions, I would not have agreed to the plan. Look, you already know that we're all on the same side here. Mercenaries place a lot of importance on their bonds of friendship, but also will not hesitate to make sacrifices if they deem the situation to be sufficiently dire. ฉันยอมรับหลักการพวกนาย I'm ไม่ได้ sorry, but as things stand, I can't accept your principles. Seems you really do understand the ways of the desert. เฮ้ยเสียงใครอ่ะ Traveler, Paimon, this is Hey. also something you should know. เสียงใครอ่ะไม่คุ้นเลย ไม่ใช่รามานนี่มันเป็นการอัดเสียงเพิ่มแน่เลยครับเสียงไม่เหมือนกัน Ramon's plan is to have me work with the caravan Reebok guards in my capacity as a Matra. อ๋อจับคุม We ตัว will เขา arrest เข้าไป the ในซูเมรุ mercenaries and escort them into Sumeru City. Wait, how can we work with the guards? We can't get through that wall easily, remember? Caravan Rebot would never let so many unregistered members of the Eremites enter Sumeru City. My plan will clear us of any possible suspicion, and also let us enter the city as a big group. That also sounds like something Al-Haytham told you. Doesn't Al-Haytham know how dangerous this plan is? Of course he does. He told me, there is no perfect plan, but this can get the job done. วิธีที่ปลอดภัยมั่นคงย่อมไม่มีอยู่แล้วแหละ ถ้าแค่ทำแผนให้สำเร็จวิธีการนี้ใช้ได้ He also said that with the help of Sino and the Traveler, our chance of success would increase เมื่อมี significantly. ไซโนกับนักเดินทางช่วยเหลือโอกาสสำเร็จก็ยิ่งสูง I never blindly trust anyone, and I've always had a good eye for people. I think he made a number of valid points. If I make the arrests alone, I can control myself and prevent you from getting hurt. But I can't guarantee that kind of discipline from the guards. เขากลัวว่าพวกทหารยามที่เป็นทหารจริงๆจะทำร้ายพวกเอเลไมต์ To make the whole thing more convincing, you'll need to resist to some degree. Casualties are inevitable once push comes to shove. หลีกเลี่ยงที่จะบาดเจ็บได้ยาก I'm okay with the deaths of enemies. But now that we're allies, I'm against the meaningless loss of our own. กลัวต้องมาต่อสู้กันเองเนาะ ไซโนเป็นห่วง I นะครับ can't believe a Matra would actually care about us. I've lived a hard life, and I can say that people like you are hard to come by. I've always treated my allies with honesty and respect. They have the right to know important things like this. Now you're making this hard for me. Hey, is there something we can do to help? ถ้าไม่มีวิธีอื่นแล้วก็ I knew you would say that. We can help fight some of the mercenaries, which should reduce the number of times you'll have to struggle directly with the guards. เราสู้กันเองไง That should help at least เรา a จะได้ยั้ง little มือ bit. ได้บางทีเราก็ควรเคารพความตั้งใจของพวกรามันนะ Sino, on behalf of my people, I thank you for your kindness. But this is a mission we cannot turn our backs เรื่องที่ on. เราจะทำสำคัญกว่า We strongly value Yeah. the lives of our friends. ชาวทะเล But ทราย the ที่เป็น goal ผ้า we're about to achieve ที่เป็นผ้าพันคอแดง กลับเป็นคนที่จะไปช่วยท่านหญิงกุศนาลีเทพไม้น่าประทับใจจริงๆนะฮะ We have no fear of casualties because we crave the spoils of victory. So please, lend us your support. Well, now that you've put it that way, I can no longer refuse. But remember, you need to follow the plan and not do anything reckless. Candace made it very clear that we can only achieve our goals if we can ensure our safety. Since you and I both recognize the significance of this operation, there should be no more animosity between the followers of the Dendroarchon and those of King Deshret. Everyone's life is equally important. ตอนนี้สคริปต์คำพูดเนี่ยเขาไม่เรียกว่า Scarlet King แล้วนะครับเขากลับมาเรียกว่า King Deshret ก็คือ Dendroarchon แล้วก็ King Deshret ก็จะไม่ควรจะแบ่งแยกกันชีวิตของทุกคนสำคัญหมดดีมากเลย Okay, you have a deal. Let's do this for our shared dream. The guards should be stationed in the courtyard nearby. You can find them there. คุยกับทหารยามคาราวานรีบัต
traces of King Deshret's familiars. Guards! General Mahamatra! To what do we owe the honor? ทหารรับจ้างกลุ่มภาคี 30 แกอีเต้ Keep your voice down. เบาๆหน่อย This is a secret operation. I'm going to arrest a large criminal gang near this location. According to the Academia's Guide and Regulations on Secret Operations, I have the right to ask for the cooperation of Caravan Rebot. Ah, of course. Mahamatra Sino's order is the Academia's order. But who exactly are you planning to arrest and how many people are you expecting? Depending on the scale of this operation, we may need to report it to our superiors. They're a squad of Eremites whose number is comparable to Ain el Akmar in Port Ormos. Ain el Akmar They're involved in the theft and resale of supplies from the Academia. As many as Ain al Akmar? This should definitely be classified as a joint operation. Ain Akmar Then I suggest that you report this to your superiors as soon as possible. And treat it as a top priority desert operation. I will need personnel. Got it. Please wait a moment. I'll contact them immediately. เริ่มแผนแล้วนะครับไซโน่เวลาทำงานดูมีเสน่ห์มากเลย Because this is work. แต่กับพวกเรานี่ดูเป็นมิตรกว่าเยอะเลยนะ Because I trust you. เพราะฉันเชื่อในตัวเธอ Paimon can't believe you're still in the mood to chat. Aren't you even a little worried? What if these guards already know that you have betrayed the Academia and are no longer their General Mahamatra? Even if that guard doesn't know, their superiors might, right? We discussed this, remember? เราเคยคุย The เรื่องนี้กันแล้ว Caravan Rebot operation is of great importance. But don't worry. The guards there shouldn't know that Sino has stepped down. How can you be so sure? First, the other Matras still don't know why Sino has left, which proves that the Academia has been covering up the matter. Second, this is a crucial moment for the Academia's God creation plan. If something were to happen to the General Mahamatra, it's bound to attract a lot of unwanted attention. No matter how you look at it, they don't seem interested in sharing the news of Sino's departure. A reasonable inference. Which brings us to our next issue. I'm sure some of you have been wondering if the prediction function of the Akasha will affect our operation. The Akasha is still in operation, so I must remain on high alert. Actually, considering the power of the Akasha, it's quite strange that it hasn't already tried to interfere with my actions. I've given that a lot of thought. For now, I don't think you'll need to worry. นี่มันสมองนะให้ทำคือมันสม If อง you ทีม remember, when you first came to Aru village, all your actions and routes were predicted by the Akasha. It even gave that information to those who kidnapped the village keepers. But things like that never happened again after we met up with the traveler. That's true. But why? Look at it from a different angle. Why do you think the Akasha will predict your actions? Because my personal data has been entered into the Akasha. That's true, but the key to this question is, how well can the Akasha make predictions about a person? Haven't you ever thought about it? Just how can it do this in the first place? Because the Akasha controls the entirety of Sumeru. The Academia firmly believes that all human actions can be explained through logic. By sorting and analyzing entered data, the Akasha can derive behavioral logic and predict the actions of those who fit an existing logic model. However, at the risk of sounding like an advocate for fallacies, can everyone truly be considered logical at all times? Emotions are part of our behavioral logic. But can you guarantee that every experience of the same joy or pain would be equally intense? How can our feelings and opinions be predictable down to the letter in every single instance? feeling และ opinion จะคาดการณ์ได้ 100% เหรออารมณ์และทัศนคติ Sino, in the past, you've always worked alone. In the absence of another person who could sway you or your thoughts, the Akasha could produce predictions that were similar to your real-life behavioral principles. อาคาชาคาดการณ์ไซโน่ได้เพราะก่อนหน้านี้ไซโน่ทำงานคนเดียวมาตลอด Decisive and principled, you were used to solving problems alone. That's why the Akasha could figure you out. But now,
You've joined a team. And I believe the Akasha hasn't yet figured out the full composition of it. Our thoughts and logic have intermingled and weaved themselves together to become a complicated, chaotic mess. Any one of us could potentially disagree with another. The Akasha lacks data on these interactions, and it's impossible for it to predict your actions in the future based on your decisions in the past. After all, there's probably a limit to just how much we can be modeled or controlled by data. So, in my opinion, you're probably safe for now. Makes sense to me. I agree. The Akasha is not alive, and I don't think we can be completely controlled by something without a mind of its own. Is that so? I guess there are things that even the Akasha cannot calculate, and people will not be forever trapped by the past. I'm so glad that this is settled. Next time, pay attention during our meetings. จริงๆคือเขาไม่ให้เราฟังไงเขาก็เลยต้องมาเล่าให้เราฟังทีหลังนะไอ้การประชุม Will do. ฉันมั่นใจว่าจะจัดการได้ Just remember to stay vigilant. Footsteps. General Mahamatra, we were not expecting your presence here. I'm the security officer of the Grand Deshret Desert District. My name is Luxembarbo. Luxembarbo. This is my assistant, the Traveler. He will be working with me. The construct next to him is for his work. Beep. Construct. Beep. ไฮมอนทำตัวเป็นเครื่องจักร What a great honor to meet you. Your golden hair is as มี bright มุ as กต the ลกเหรอ sun. เนี่ย And is this the latest technology from the academia? คุณชมเกินไปแล้วล่ะ Have you made a decision regarding the matter I mentioned to your subordinate? It seems to be a dire situation, so of course you will have our full cooperation. To be perfectly honest, I've always longed to go on a mission with someone as well known as yourself. There's no need for flattery. Yes, sir. Take your most elite platoon and follow me to the eastern side of the district. We will carry out the operation there. Understood. Map. Hurry, bring the map. In 2 days, we will engage Rahman's Eremites and capture all of them. Any questions about the time or location? None at all, sir. Good. See you then. Yes, sir. ดาบยาวจริง Maybe hanging around the General Mahamatra isn't so bad after all. Everyone's so respectful towards us. เป็นประสบการณ์ที่ไม่เลวเลยนะ This is all due to the absolute authority of the academia. And now, we're going to strike back against that massive pillar of power. Get ready. We will move out in 2 days. อีก2 วันจะเริ่มปฏิบัติการ2 วันถัดไป It's time for the operation. Let's go meet some. Look, over there. Our helpers have arrived already. Let's hurry over. Wait a moment. Oh, it's you. You're my assistant, remember? เธอเป็นผู้ช่วยของฉันอย่าลืมสิ Being my assistant, you must stay with me. It's General Mahamatra and his assistants. We meet again. You're here early. It's to show how important we think the operation is. Since this is a big case for the academia, we are prepared to give it our best. I'm glad to hear your sense of resolve. Remember, we must capture them alive. They are our only leads for the case. If they die,
we will be unable to continue the investigation. Understood. Everyone! The Eremites are approaching from the west! Make preparations and be ready for combat. Halt! Oh? What a warm welcome! What do you want? Judging from those shiny weapons in your hands, it seems like you're not interested in a deal. Rahman, the Academia has caught wind of your smuggling and illicit sales. If you value your life, I advise you to surrender. Who are you supposed to be? A Matra from the Academia? เล่นละครกันเนียนมาก all this way just to catch us. I'm not here to talk. Oh, nobody's given me this much time of day since I became a mercenary. Brothers! For that slight, let's wash our blades with their blood. ใส่เกราะก่อนแล้วกันครับ Grow, grow, grow! แตะด้วยพลังแห่งเทพไม้ Stand with me. Everyone hold hands. โหรามันที่พวกกันนะเนี่ย โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Order guide you. กดเล่นๆไปนะไม่ได้ปรากฏว่าเอาเยอะนะ Make yourselves a home. It's over. Ah! We have subdued them. The operation is now over. All Eremite mercenaries and related personnel in the area have been... Ah, you pitiful Dendro Archon dogs! You'll... I'm afraid you'll regret it first. King Deshret will curse you, and you will all... Silence! Oh, Restrain them and take them back to Caravan Rebot. Count their numbers and send them to the Academia as instructed by the General Mahamatra. Yes, sir! เนียนมากเนียนมาก Mahamatra Sino, I will now take my leave. If you need further assistance, please come to Caravan Rebot and ask for me. Understood. You are dismissed. There they go. Let's talk elsewhere. ไปคุยที่อื่นกันเถอะ This part of the plan went really well. Yes, things went perfectly. That's fantastic. And that punch you gave Raman there sure looked convincing enough. Once we're done here, I'll return to Caravan Rebot and oversee the group's transport. จะส่งคนทั้งกลุ่มนั้นเข้าซูเมรุอย่างปลอ I'll ด get ภัย everyone. Yeah. ขอบคุณนะไซ You're โน the reason why everything went so well. It's not the time to celebrate yet. I believe Dia should already be waiting for you. Go join up with her. She will need you to introduce her to Tainari. Speaking of which, is it really okay for us not to share the full plan with Tainari? What if he'll feel miffed about it? ไม่ให้บอกแผนกับไทนาริเหรอ ฉันก็กังวลเหมือนกันนะ I have a very close relationship with Tainari. Given how well we know each other, I believe my message alone should be enough to bring him to ด้วย our ความสนิท side. กันเขารู้ว่าฉัน He ไม่ล้อเล่น knows กับ I เรื่องแบบ won't นี้หร make อก jokes about things like this. If we need help, Tainari is the best option. Get ready for the next phase of the plan. Don't keep them waiting. เท่มากไซโนเฮ้ยอะไรเมื่อกี้นี้เอฟเฟกต์ลาวได้
เรากับได้อยู่เคียงเทพเจ้าไปเจอกับเดย่าที่คาราวานรีบัตมันเอฟเฟกต์อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย We're here! It's about time. Didn't you say our part of the plan is the most important of all? And here, in the time it took you to get here, I already did 5 laps around the place, downed 7 drinks, and even did some clothes shopping. Sorry. We didn't mean to keep you waiting. I just wanted to fix your attitude and rub it in a little. After all, you took your sweet time getting here, and we've got important stuff to take care of. ขอโทษด้วยนะ เรื่องก่อนหน้านี้ค่อนข้างยุ่งยากนะ I just like seeing that serious look on your face. All right, I'll stop. All joking aside, I'm glad you're here. Let's get moving and take care of this as soon as possible. But where should we start? Our responsibility is to get a status update on the Fatui Harbinger known as the Doctor. We need to make sure he won't get in our way when we rescue Lesser Lord Kusanali. หน้าที่ของเราคือไปดู The Doctor Dealing with an institution that controls all of Sumeru is already hard enough. If the Doctor were to crash the party, it would be next to impossible for us to achieve ถ้า our ดรมา goals. ขวางเราคงช่วยนาฮิดะไม่ได้แน่ Yeah, we sure don't want him showing up. Ooh, he really gives Paimon the creeps. Right? Hearing his name just reminds me of those stuffy old geezers in the academia. I'd rather not have to deal with someone like that. แล้วเราควรทำยังไงดี According to the plan, we should first go to Pardis DI and ask for Forest Watcher พาดิส Tainari. ยาย If all Hatham and Sino's sources are solid, then we can be sure that Tainari still has the Academia's trust. So, we'll find Tainari and convince him to get us the latest intel on the Doctor. Then, depending on what we learn, we'll make any necessary adjustments to our plan. ไทนาริจะสืบข่าวของดร The ให้ sages have placed spies everywhere on the other side of the wall. I'll follow you as a bodyguard. ไม่นึกเลยว่าเดย่าก็กลายเป็นผู้คุมการของฉันไปด้วย You should be honored. I don't offer my services to just anyone you know. But Paimon thought mercenaries would do anything for Mora. That's certainly true. But when multiple employers are vying for your services, you should always go with the best offer. How much more do you want? How much do I want? Hey, how about paying me with a smile? ยิ้ม What do ให้ you ฉัน say? สักครั้งหนึ่งเป็นค่าตอบแทนก็แล้วกัน เอ๋ I haven't seen you smiling much recently. If you ask me, someone like you must look lovely when they smile. เดย่านี่น่ารักมากเลยนะครับไพมอนถามแบบต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะจ้างเธอได้เขาบอกเอาแค่รอยยิ้มสักครั้งหนึ่ง Come ก็แล้วกัน on, give me a smile so that I can be less worried. ขอบคุณนะเดย่า Looking good. I hope this pretty smile will become our lucky จะ charm. เป็นเครื่องรางคุ้มครอง There เรา are many kinds of smiles, but only a truly รอยยิ้ม joyous แห่งความ one can สุข bring blessings to others. เบิก Let's ทางสู่ชัยช consider นะ this smile a down payment for our future victory. Let's go. It's time to pay a visit to Pardis DI. พาดิสติยายไปหาไทนาริที่พาดิสติยายแล้วก็ไปแทบทุกที่ในซูเมรุเลยเนี่ยแผนการนี้ยิ่งใหญ่มากครับ จะช่วยเทพแห่งพฤกษาที่ถูกขังอยู่ He's over there. ไทนาริ Tainari! Ah, traveler, Paimon. And you are? ไม่เจอกันนานเลยนะ Hey there. This is our friend Dia. She's an Aramite mercenary. A mercenary? You must have some big news for me. ไทนาริเรามีเรื่องอยากจะถามหน่อย It's something really important. Please help us out. All right, then follow me. ตามฉันมา This place is better. We won't be disturbed by any passerby. Okay, what is this important thing you want to ask me? คุณเคยเจอกับเดอะด็อกเตอร์หรือเปล่า ฉันอยากรู้ว่าเขาอยู่ไหน The doctor, huh? He's that strange-looking Fatui Harbinger with the mask. Paimon thinks he has blue hair. Yes, I know him. ฉันรู้จักเขา Actually, he left Pardis DI just a little Huh? while ago. มาที่นี่ด้วยเหรอ He left already? Yeah, he came looking for me. Can I ask what it was about? Sorry to ask you like this after having just met, but your answer is very important to us. For now, all we can share with you is that
Your friend Sino is working with us. ไซโนก็ร่วมมือกับเรานะ Sino, you say? I see. So that's why he hasn't been at the academia. Okay. I will answer your questions and will assist you any way I can. You don't have to tell me everything that's happened. อ่ะฉันจะช่วยเธอไม่ต้องบอกฉันก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น Sino's name really does work wonders. You're not even a little worried that we might have made it all up? Despite having just met you, I can sense that you're the serious type. Between you, the Traveler, and Sino, none of you strike me as the type that would conspire to deceive me. You don't need to tell me anything you don't want to. I'll also get straight to the point. เรื่องไหนไม่สะดวกบอกก็ไม่ต้องพูดถึงมันก็ได้เข้าประเด็นเลยก็ The แล้วกัน Harbinger you mentioned came to me because he wanted to take the scholar Hypatia away with him. เขาจะเอาตัว Hypatia ไป Hypatia? Why would he want her? เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ And what do you mean by take away? Is he planning to leave Sumeru? Yes. He told me his return to Snezhnaya is imminent. เขาจะกลับ Snezhnaya. So you mean you're leaving this place soon? Indeed. Otherwise, we could have perhaps talked a little more. อุ้ยมุมนี้อย่างเท่ I was just about to set out when I remembered something important. To that end, I made a final trip to Pardis Di. ดูผ้าคลุมเขาสิครับเป็นเหมือนนกเป็นนกกาหรือเป็นโครอ่ะเป็นนกอ่ะสีดำดูน่ากลัวมากเลยคือผ้าคลุมนะครับแบบดีไซน์แบบสมกับที่เป็นพวกฟาทุยที่น่ากลัวนะตัวร้ายเนี่ยนะโอ้ Let me ask, have you been taking care of a scholar by the name of Hypatia? Hypatia. Your sources are accurate. No doubt because you recruited many informants. But you're right. Hypatia has indeed been receiving treatment from me. Forgive me for asking, but how's the treatment coming along? นี่ดูการแต่งตัวของเขานะครับที่คอมีผ้ายื่นออกมาแบบเหมือนแบบพวกยุโรปก็แล้วก็ชุดคลุมเครื่องแต่งกายจริงๆคล้ายๆสไตล์คล้ายๆดีลุกเลยนะครับในคล้ายๆชุดแดงของดีลุกแต่ผ้าคลุมรูปนกดำอันนี้เป็นอะไรที่พี่ว่าดูน่าสะพรึงมากหน้ากากเขาก็ดูแหลมๆเหมือนนกเหมือนกัน Given the way you're asking, I assume you have something to say. Since you asked, I'll be frank. Dottore. I would like to take Hypatia to Snezhnaya. ฉันต้องการจะเอาตัว Hypatia ไป It's incredibly difficult to transfer a patient. As a scholar yourself, shouldn't you at least be aware of this? Oh, I can't believe your utter lack of faith in me, to the point of even questioning my general level of knowledge. How unbefitting. Well, you're the only one who's ever made such a request. อุ๊ยมีปอกคอด้วยนะครับ มีสายรัดคอด้วยได้ละ I have my ways of keeping her safe during the journey. In addition, I can also promise that under my care, Hypatia will receive the most advanced and effective treatment. เขาจะได้รับการรักษาอย่างดี I แน่นอน will personally supervise her treatment and see to her recovery. Would that be agreeable to you? มันไม่น่าเชื่อถือเลย Hypatia was born in Sumeru and remains a scholar of the academia. Her situation has not become dire enough to necessitate her transfer to another nation. Transporting her to Snezhnaya is risky, and the potential benefits are unknown. As the person currently responsible for her treatment, I cannot possibly sign off on this transfer. Your suggestion is rude and reckless. I'll pass. นี่ฉันว่าเลิกพูดถึงข้อเสนอโง่เขลาทั้งบุมบ่ามและไร้มารยาทแบบนี้ดีกว่าปฏิเสธไปแล้ว I don't know much about the doctor, but after talking with him, I realized that, just like many other scholars, he possesses an aura of arrogance that I've come to detest. ความทะนงตัวนะครับ It's not so much that he's looking down on others, but more that he's so confident in himself and his มั่น abilities ใจในความสามารถถึง to ขั้น the บ้า point of ค near ลั่ง insanity. I would never refer a patient to someone like him. แล้วเขาจะยอมวางมือไปแบบนี้เหรอ I prepared myself for a protracted battle of wits and was really surprised to see him just give up on the topic. Still, his reaction really concerned me. ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะยอมแพ้ไปง่ายๆแบบนั้นก็คือไทนารีไม่ยอมให้ตัวเฮเพเซียไปนะ
หัวเราะ I see, I see. Of course, your opinion makes perfect sense. You're still young, but already quite stubborn. I must say, you are not like what I had expected. Under normal circumstances, I wouldn't just let you off the hook like this. But unfortunately, I'm in a hurry today, what with Her Most Noble Majesty the Tsaritsa calling for our return. ซาริซาเรียกเหล่าฮาร์บินเจอร์ให้กลับไปนะก็เลยต้องรีบกลับไปก่อน ไม่งั้นปกติก็จะไม่ปล่อยไปง่ายๆแค่นี้หรอก There is still some time left for me to take care of everything before I leave. พูดตอนนี้ โชคดีที่ยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยให้ฉันจัดการอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนไป It's just as the Academia said. You're a responsible and gifted scholar. Sadly, even with all of that, you're still lacking a bit of shrewdness. เขาบอกว่าเป็นอย่างที่สถาบันบอกเธอเป็นนักวิชาการที่มีความรับผิดชอบและฉลาดแต่น่าเสียดายนะที่ยังฉลาดไม่มากพอโอ้โหแรงมาก And that's also why people like you can never realize that sooner or later, everyone must pay the price for what they've learned. เขาพูดว่า everyone must pay the price from what they learn ทุกคนจะต้องจ่ายค่าตอบแทนสำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้มันแต่คำแปลมันไปอีกทางหนึ่งนะได้รับโทษแทนสิ่งที่รับรู้ในสมองคือมันเป็น pay the price มันเป็นการแบบเหมือนแบบทุกอย่างมันมีราคาของมันอะไม่มีของฟรีได้รู้อะไรก็จะต้องจ่ายในสิ่งที่ยิ่งรู้เยอะก็ต้องชดใช้เยอะอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวก็ยอมจากไปกลับเซเนสยาย่าไปแล้วก็แสดงว่าโดนเรียกตัวกลับจริง Paimon can't help but feel like he's hinting at something unpleasant. He asked a question, yet didn't care for my answer. Perhaps I'm nothing but a talking rock in his eyes. เขาคงมองว่าฉันเป็นแค่หินที่พูดได้แล้วมั้งถามแต่ก็ไม่สนว่าฉันจะตอบ He never came off as malicious, but an utter lack of compassion permeated throughout our conversation. From his tone, I can sense that he's always looked down on others. เขาดูถูกคนอื่นตลอดเวลา แย่จริงๆเลยไม่น่าเชื่อเลยว่าเขากำลังจะไปจากซูเมรุ I can barely believe it myself, but if that's true, the situation will be in our favor. นี่คือประโยคที่อยู่ในพรีวิวนะ I ครับ don't think I missed any details. Frankly speaking, I don't want you to do anything too risky. Now that you know a little more, it should be easier for you to stay safe. ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลกับเรานะไทนาริ Sorry we can't tell you everything. We appreciate that you helped us anyway. I won't forget your kindness. It's okay. I have an obligation to do so. To be perfectly honest, all of this may have started because of me. เรื่องต่างๆมันอาจจะเกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกี่ยวกับฉันก็ได้ Recently, my master wrote several letters to me, asking me to return to the academia and assist him with his research. Hasn't he already asked you several times before? Yes, but there's something off about this most recent batch of letters. The handwriting and tone are both familiar, but some details have been omitted. My master will occasionally leave a few dots on the back of the letter. One dot means that he wrote the letter on a sunny day, and 3 dots stand for a rainy day. This has been a habit of his for many years, but I didn't find any dots in his recent letters. I เกิดอะไร believe บางอย่างขึ้นกับอาจารย์ของไทนาริ something may have happened to him. I get it. Since you are always at Gandharvaville, you would like me, someone already working at the academia, to investigate this matter. I'd like to ask you to do that for me. If you can keep yourself safe, please withdraw immediately at the... I can do that, but I have a feeling it won't be that simple. The academia has been working on a big project. I'm not quite sure what it is, but your master might be involved with it. If the higher-ups really are hiding something, then it will be difficult to remove myself from the situation. If the situation becomes critical, I'll leave the academia. If you don't see me there for an extended period, that's your cue. All right, we've got a plan. I'll stay at Gandharvaville to support you. If that scenario comes to pass, you must be extra vigilant.
And be wary of any messages or direct requests from the academia. ระวังสิ่งที่ทาง Academia จะมาขอให้เธอช่วย I แล้วกัน must say, I didn't expect a warning like this from the General Mahamatra. Being loyal to the academia doesn't mean blindly doing whatever the sages say. I know what I'm doing. On that note, aren't you also being quite distrustful of your alma mater? Amumata. The academia, yes, but my master is a man of integrity. Even when I was a student, I was worried he'd get in trouble for sticking to his beliefs. I suppose he's lucky to have lasted so long. But in the end, it still caught up to him. I see. So you noticed something was up with the academia from the very beginning. This may well be how Sino became involved in all this. In that case, I must keep my promise and help you however ไซโน I เข้ามา can. ช่วยตรวจสอบนี่เอง Also, if you run into Sino again, please help me pass on a message to him. Trust your own senses and experiences. เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นและได้ I ยิน think this may be something he needs to hear right now. Okay, we'll find a chance to tell him. Thanks. Right. Now let's go hunt down this harbinger. Oh, by the way, which way did the doctor go when he left Pardis DI? That way. Gotcha. Thanks so much. We'll be on our way. ไว้เจอกันนะ เดี๋ยวนะ เราจะตามไปสู้กับดอตโตเร่เหรอ ไม่มั้ง According to Tainari, the doctor is leaving Sumeru soon. I want to check if the doctor was actually telling the truth. He also said that he'll take care of everything before he leaves. What did he mean by that? Just to be safe, let's chase him and see what we find. But we have no idea where he went. We'll do it the mercenary way. I'll find leads as we go. All you have to do is just follow me. ตามเดย่าไปก็พอ That harbinger may have tried to cover his trail, but he still left some traces. ตาม Or เดย่าตาม perhaps เดย่า he never even thought about concealing his whereabouts. Maybe that's just how arrogant he really is. Yep, we're headed in the right direction. The traces are still fresh, but there's no sign of his entourage. น่า Clearly สนใจ they're in มาก a ได้เห็น hurry. ตัวละครเดย่าแบบเหมือนแบบเล่นในเกมนะ It's เวลาวิ่ง just as I thought. We can stop here. I think I know where the doctor went. To the south of here is Port Ormos, which seems to be where they're headed. Port Ormos? They're going to leave by boat? That's right. Let's go to the port and have a look for ourselves. Stabilize! Our bond is strong. This may hurt a little. เอิญเจอตีซะหน่อยแล้วกัน Break forth! Port Almost เราวาร์ปไปเลยแล้วกันนะฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีจีนนะครับ เราเล่นเควสเทพเจ้าบท3ฉาก5กันอยู่นะครับ Look! Fatui soldiers! Thanks to Dia's tracking skills, seems we found the right place. Shh! Don't draw their attention. The port is crawling with Fatui soldiers. Let's keep going and see what we can find. Now this is a proper farewell ceremony for a Snezhnayan Harbinger. The Lord Harbinger is leaving. I've still only seen him once or twice. I used to hold a position in our homeland, and back then, the doctor spoke in a very different way from the way he speaks now.
Maybe the way people talk in Sumeru has rubbed off on him? It's always like that when you spend too long away from home. When he gets back to Snezhnaya, perhaps it will also take him some time to get used to the life there again. Huh? Sir, that can't be right. No, I remembered like it was yesterday. Both his expressions and tones are now very different. Also, for some reason, he seems like he's all smiles now. You must be mistaken. Nobody's supposed to look happy when they're on a business trip. นั่นไงดัตเตเล่ The doctor is on that boat. So he told the truth after all. He is actually leaving Sumeru. Let's get closer and find a place to hide so we can observe him. Huh? ซ่อนตัวในวิคาราฟันดุกเขาบอกซ่อนตัวในวิคาราฟันดุก This place will do. We can hide here while we keep an eye on the boat. จะเป็นแผนการหรือเปล่านะ มีอะไรเหรอ He saw us. เขามองเห็นพวกเราแล้ว Huh? Is he waving at us? ฮะ It's time to say goodbye. ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ Wait, is he the only person on the boat? You mean there's nobody with him? And where are all the soldiers we saw in the port just now? พวกทหารที่อยู่ตรงท่าเรือหายไปไหนกันหมด They were all here just a few minutes ago, but now they vanished. So this was a trap. ไม่ใช่ รอบๆเราไม่มีใครจริง Wait, don't tell ๆ me หรือ that. ว่า Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. Oh no. They might be after Hypatia. Let's get back to Party's DI. ฮะ Huh? What do you mean? อ๋อฮาเพเชียเคยเชื่อมต่อจิตสำนึกกับเดอะบาลาเดีย I'm afraid that she's seen something that she wasn't supposed to see. If I were the Fatui, I would also try to take her away. And if I... Oh no! Are you saying เขาจะฆ่าคนปิดปากเหรอ Let's go! แล้วทำไมคนหายไปล่ะ อะไรกันเนี่ย กลับไปสวนพาดิสติยาย Pardes Di is not a place you Fatui can just show up and do as you please. I believe we've already made ourselves quite clear. Our superior gave us permission to search for and collect medicinal herbs in Pardes Di for research purposes. But you've been in Sumeru for some time already. I find it coincidental that you chose to only come here today. Even the Grand Sage himself may not have the right to question our research, much less an ordinary scholar like yourself. I've done my duty to inform you. Don't make things difficult for yourself. It would seem that my words have fallen on deaf ears. You can keep trying to deny it, but coming to Pardes Di now? I'm pretty sure you're not just looking for herbs. With all due respect, your baseless speculations will only lead to unnecessary trouble. Well, you only have your Harbinger to blame. He knows nothing about keeping a low profile. I may be staying at Pardes Di as a scholar, but that doesn't mean I'm no longer a forest watcher. It is still my duty to protect the peace and safety of the scholars who have contributed so much to Sumeru. Then it seems our conversation has hit an end. No one will lay a hand on you, Hypatia. Not on my watch. Tighnari! Are you Oh. alright? I'm fine. These Fatui have really crossed the line. Time to teach them a lesson. เห็นนะครับ There's no use resisting. Give us Hypatia. ขับไล่ Keep เขาขับ dreaming. มือ Yeah, Tighnari! Beat him up!
Master's orders are absolute. Yeah? You've been someone's lapdog for so long that you don't know anything else now. Solidify. I guess. โอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวนะครับ We're not getting anywhere. Traveler, Paimon, please go to Hypatia. We need to make sure they don't try to sneak around and attack from behind. โอเค เธอไปอยู่กับฮาเพเซียก่อนเผื่อเขาล้อมไปโจมตีด้านหลัง สวัสดีภูวินนะครับ Got it. Hypatia's still here. Doesn't look like anyone's broken in. ไม่ถูกโจมตีก็ดีแต่ทำไมฮาเพเซียถึงไม่ขยับขยื่นเลยล่ะโชคดีที่แค่หลับไปนะ Well, how is she? ไม่พบสิ่งผิดปกติเธอหลับปุ๋ยเลย Oh, that's good. เดี๋ยวนะเฮ้ย So, you think this is over? นั่นไง เสียงนี้มัน เดอะบาลาเดีย What? The Balladeer is here? แล้วทำไมไพมอนเป็นสีเทาล่ะ I've missed that look of abject horror. You've given me that look every time we meet. But, where is he? ไพมอนมองไม่เห็นเขาเหรอ ร่างแบบนี้ร่างจิตวิญญาณไม่ใช่ หรือเพราะเมื่อกี้ฉันจับโดนตัวไฮเพเซียบาเลเดียซ่อนอยู่ในจิตสำนึกของเธอ I can hear all of your thoughts, you know. Don't you remember? I already saw you the first time you came to Party's DI and made contact with Hypatia. เนี่ยดูนะครับสัญลักษณ์รูปสัญลักษณ์แบบธาตุไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยนะ กับฟาทุยนายทำอะไรกับไฮเพเซี I ย don't need to do anything. It is her honor to be able to connect her consciousness with me. Who are you talking to? It can't be the Balladeer, right? I know you must be curious. I might as well tell you that I decided to enter Hypatia's consciousness the moment I sensed your touch. อ๋อพอเขาเห็นว่าเรามาจับตัวไฮเพเซียบาเลเดียก็เลยมาทำไมล่ะ I wanted to observe you on a fool's errand. ฉันมาดูคนที่กำลังพยายามอย่างเสียเปล่า Hey, Traveler! What ไพ are มอน you doing? อย่าเพิ่งพูด My deification is nearly complete. All that's left now are just some final details. ฉันเกือบจะกลายเป็นเทพอย่างสมบูรณ์แล้วเหลือแค่เก็บงานส่วนท้ายอีกนิดหน่อย Do you understand? Even if you manage to rescue Lesser Lord Kusanali, it will be impossible for you to defeat a bona fide god like me. ต่อให้เธอช่วยกุศนาลีออกไปได้พลังของพวกเราในฐานะเทพเจ้าก็ยังต่างกันราวฟ้ากับ Is เหว it wise to force that childlike god into a divine battle against me? การบังคับเทพเจ้าที่เป็นเหมือนเด็กน้อยให้มาต่อกรกับฉันดูจะสิ้นคิดไปหน่อยนะถ้าทางสาบานจะลงมือเร็วกว่าที่เราคิดไว้ Scholars consider the god of wisdom to be the sum total of their faith. It's how they can justify reverence for a god as they construct it. บรรดาวิชาการมองเทพแห่งปัญญาเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเพราะงั้นถึงสามารถทั้งเคารพและดำเนินแผนการสร้างเทพไปด้วยกัน But ได้ this also shows that humanity's worship of gods is a combination of blasphemy and exaltation. It's truly laughable. น่าแปลกไหมล่ะความศรัทธาของเทพเจ้าต่อเทพเจ้าของมนุษย์เนี่ยเต็มผสมกันระหว่างการลบหลู่และการเคารพฉันอยากถามนายสักเรื่องหนึ่ง Yes. What is it? คุยกันได้จริงๆด้วย
ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าท่าทีของนายดูเป็นมิตรกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา Yeah, I'm in a good mood, which is why I'm talking to you like this. ฉันอารมณ์ดียังไงล่ะฮะแบบนี้จะดีจริงๆ What เหร do อ you mean? นี่คุยกับเราจริงๆนะเนี่ยสถาบันกำลังเตรียมใส่ผลึกความรู้แห่งทวยเทพเข้าไปในจิตสำนึกของนายมันมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะถึงแม้สถาบันจะคิดถูกนายได้รับปัญญาของทวยเทพด้วยเหตุนี้นายอาจจะไม่ใช่ตัวนายต่อไปและกลายเป็นท่านหญิงลุคเดวทาผู้ยิ่งใหญ่คนใหม่ในสายตาของสถาบันถึงจะต้องสูญเสียตัวตนไปนายก็จะเป็นเทพเจ้าอย่างนั้นหรอ Those words almost make you sound like a friend who actually cares. But you're wrong. I'm different from all of you. ฉันไม่เหมือนกับเธอแล้วก็ทุกคน I was born to become a god. My entire life up until this point has just been a meaningless routine. ฉันเกิดมาเพื่อจะเป็นเทพเจ้าคือหมายความว่าตั้งแต่เกิดมาเพื่อจะเป็นร่างเทพของไรเดนแต่พอไม่ได้เป็นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่นี่อย่างนี้หรือเปล่า Just think about a sheet of paper. By itself, it holds no meaning. The content recorded on it is what gives it value. เหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นเทพเจ้าชีวิตเขาก็ไม่มีความหมายอย่างนั้นหรือเปล่า All I had recorded down before were some painful memories and boring human feelings. Such senseless drivel should have been erased a long time ago. Indeed, to me, the sight of you fools in your futile struggles is far more amusing. Tell me, just what has this world done for you to protect it with such zest and conviction? เธอดิ้นรนที่จะปกป้องโลกนี้ไปมันเพราะเพื่ออะไรกันหรอ I'm connected to your consciousness, so I can hear what you're thinking and sense the depth of your determination. This is a good conversation we're having. So here's a word of advice. Let go of your misguided guardian complex. You know nothing about the truth. เธอไม่รู้ความจริงอะไรเลยสักนิด It'll be for your own good, as well as everyone else's. Humans are a species that can only find bliss in ignorance. ไม่รู้ความจริงอาจจะมีความสุขกว่านะในเมื่อนายมีความคิดแบบนี้แล้วจะเก็บการเชื่อมต่อจิตสำนึกกับแฮเพเซียไว้ทำไม You've seen my affection for her. If you were in my position, I think you'd feel the same way. ถ้าเป็นเธอก็คงจะทำแบบฉันเหมือนกัน She นะ peered into my consciousness and saw my past. Someone like that is qualified to become my first follower. เป็นผู้ศรัทธาคนแรกของฉัน All gods need followers. So Hypatia has been chosen. Her appearance heralds my imminent arrival at the throne of divinity, while her worship shall become my glory. เหมือนเป็นสัญลักษณ์การยืนยันของการได้เป็นเทพเจ้านั่นเองเป็นแบบนั้นหรอ You're doubting me again? No matter. Soon, you'll know what kind of authority you're challenging. ถ้านายทนุถนอมผู้ศรัทธาคนนี้ก็ยิ่งต้องปกป้องเขาให้ดีไม่ควรปล่อยให้เขาได้รับอันตรายสิ Who wants to hurt my devout follower? ใครจะไปทำร้ายเขากันล่ะเดี๋ยวด็อกเตอร์ดูจะไม่อยากให้เขาเก็บรักษาตัวที่ซูเมรุนะหรือว่านายคิดว่าแบบนี้เป็นสถานการณ์ที่ดี The doctor wants to hurt my first follower? เขาจะลงมือกับผู้ติดตามคนแรกของฉันเหรอนายไม่โกรธเหรอ How very amusing. Has anyone ever told you that you're not good at sowing discord? ไม่มีใครเคยบอกกับเธอหรอว่าเธอไม่ถนัดเรื่องยุแยงคนอื่นเอา The ซะเลย doctor has never known his place. Even now, the puny human thinks himself capable of interfering in the business of the new god. คือในขณะที่บาเลเดียเนี่ยดูเหมือนเป็นเครื่องมือของพวกฟาทุยแล้วก็เป็นเครื่องมือของดอตโตเร่แต่บาเลเดียก็กลับมองว่าดอตโตเร่อยู่ต่ำกว่าตัวเองนะเนี่ยด็อกเตอร์ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงมาโดยตลอดเป็นแค่มนุษย์จนถึงตอนนี้ยังจะมาก้าวก่ายเรื่องของเทพองค์ใหม่อีกเหรอ You're still too naive if you think a few words will be enough to convince me to destroy the doctor. But I'm willing to give you a gift, just like my expression of affection towards Hypatia. บาเลเดียคิดว่าเรากำลังจะหลอกเขาให้ไปจัดการกับเดอะด็อกเตอร์แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยเรียกแคมพูดแค่นี้คิดว่าจะหลอกฉันได้เหรอแต่ฉันจะมอบของขวัญให้เธอเหมือนที่ทำกับเฮเพเซีย It is an honor for you to be able to stand here and speak with me. As my listener,
you will be rewarded. ฮะคือเขาคิดว่าเราแบบเขาเป็นเทพไปแล้วอะนายคิดจะทำอะไร Both good things and bad things can be called gifts. After all, ความเผด็จการ gods เทพ have เจ้า never needed to be. Paimon hears thunder. หรือจะเป็นฝีมือของบาเลเดีย The person Paimon couldn't see was the Balladeer? Oh, he sure chatted with you for a while. ฉันก็คาดไม่ถึงเหมือนกันไพมอน Where is the storm headed? หรือบาเลเดียจะใช้โนซีดเปลี่ยนแปลงสภาพอา That กาศ means anyone outside is in danger. Let's go. Tainari and Dia still must be fighting. เดี๋ยวนะครับพี่เดชขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บรีบไปหน่อยแป๊บนึงนะโอเคมาแล้วครับมาแล้วไอ้ยะเมื่อกี้พี่เดชเดินเตะโต๊ะดังโครมนะครับรีบไปมาแล้ว Every journey has its final day. เดี๋ยวนะ Don't ขอ rush. กินน้ำ โอ้ยตื่นเต้นสนุกเดี๋ยวนะครับมา Have the Fatui retreated? ฮานานิกับเดย่า Hey, what happened to you? คุณเป็นอะไรน่ะ He's hurt. I'm fine. โอ้ยโดนฟ้าผ่า Don't move.
I've seen Eremites get struck by lightning before. โอ้ยโดนฟ้าผ่า Struck by lightning? We were fighting, and just as things started looking grim, the weather suddenly became extremely strange. Lightning started attacking everyone, almost as if it were alive. Luckily, there were only two of us, and both of us were nimble enough to dodge most of the strikes. There were a lot of Fatui, though, and they were being torn to shreds by the bolts of lightning. With that, all the อ๋อ Fatui พวกฟาทุย soldiers ล่า were ถอย forced to retreat. โอ้ยอาการบาดเจ็บของคุณ It's all right. My wound aside, you look like ตอนนี้ you've ไม่ seen เป็นไร something unpleasant. ฉันมีบางอย่างอยากบอกกับพวกคุณ Hey, didn't I tell you not to move? Just in case. Let's โอ้ยไทนาริ go to Hypatia's. ไปหลบก่อนดีกว่า Thank goodness she's fine. Hey, how about taking care of yourself? I understand my condition. The wound is not fatal. I'll be all right. Ugh. The more you understand medicine, the worse of a patient you become. I know. They always think they can push through the pain. Oh, he sat down. Let me rest for a bit. Sorry, traveler. Now you may start. เราเล่าเรื่อง The Doctor แล้วก็เชื่อมจิตสำนึกกับบาเลเดีย So ให้ทุกคน that's ฟั what ง you were talking to the balladeer about? Oh, Paimon can't believe what he's thinking. The Academia's God creation plan. That sounds, ambitious, I guess? Anyway, this is all way beyond me. As long as I can enjoy every day with a drink in my hand, tasty food in my stomach, and a good night's rest, that's enough. I must be the least ambitious person who's ever set foot in Party STI. Don't say that. I haven't even thanked you for your help back there. Don't mention it. เรื่องเล็กน้อย Well, if nothing else, all this proves that the doctor really did have some urgent matter to attend to and left Sumeru in a hurry. แล้วฉันก็มีข้อสงสัยอีกอย่างด้วย ที่ฮาเพเซียโดนหมายตาจะเกี่ยวข้องกับบาเลเดียนะ เจ้าตัวเคยเห็นเรื่องราวของบาเลเดียผ่านการเชื่อมต่อจิตสำนึก Maybe the Fatui want to cover up some secret of the balladeer. จะรักษาความลับของบาเล Is that why เดี they ย tried to seize Hypatia? He said the balladeer claimed that Hypatia has seen his past. อดีตของเขามีอะไรเหรอ What could be there? ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ Have you noticed? The balladeer is not happy with the doctor's actions. He thinks the doctor has no right to consider himself as his equal. ใช่บาเลเดียเองก็มองว่าเดอะด็อกเตอร์อยู่ต่ำกว่า So, if the doctor was to show up again, would the balladeer zap him with lightning? Based on what the traveler has said, I think he would. Having the doctor gone benefits him as well as us. การที่ด็อกเตอร์ไปจากซูเมรุอาจจะเป็นผลดีต่อทั้งพวกเราแล้วก็ตัวเขาเอง คือบาเลเดียเป็นเครื่องมือของพวกปาทุยแล้วก็สำหรับพวกนักวิชาการมองว่าเป็นเทพเจ้าที่เขาสร้างขึ้นมา ในขณะที่ตัวเทพเจ้าตัวบาเลเดียเองก็มองว่าตัวเองเป็นเทพเจ้ามีพลังล้นฟ้ากว่าคนอื่น ในขณะที่พวกฟาทุยก็มองว่าใช้บาเลเดียเป็นเครื่องด็อกเตอร์ใช้เขาเป็นการทดลองอะไรบางอย่างสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับต่างฝ่ายต่างใช้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเครื่องมือแล้วก็คิดว่าตัวเองควบคุมสถานการณ์อยู่ไม่รู้ว่าใครกันแน่คือคนที่เป็นคนที่คุมสถานการณ์ในเกมนี้เป็นคนที่คุมเกมนี้จริงๆนะใน3ฝ่ายนะระหว่างพวกนักวิชาการThe Doctor แล้วก็ตัวบาเลเดียเอง In other words, we've successfully completed the stage of the plan. The doctor is out of the picture now. อ๋อเขาสร้างเทพเจ้าได้สำเร็จเขาก็ไม่มายุ่งแล้วก็คงรอดูผลลัพธ์แต่จริงๆเขาไม่น่าจะปล่อยให้โนซิสมันอยู่ในตัวบาเลเดียนานขนาดนี้นะเขาจะต้องมีหน้าที่เอาโนซิสไปให้ซาลิซ่าไม่ใช่เหรอ Yay! That's a big accomplishment!
also โอ้ happy for น่า you. สงสารไทนาริโดนฟ้าผ่า Thank you for the help, Tainari. Make sure you rest up for now. พักผ่อนมากๆนะ Yeah. Okay, that wraps things up for us here at Party's DI. Traveler, it's about time we rendezvous with the เรา others ต้องไป at ส the มทบ Grand กับคน Bazaar. อื่นที่แกรนด์บาซาร์ Let's continue to keep a low profile. You can head there once you're ready. เสร็จทีละจุดนะฮะ จากคาราวานริบัตก็มาที่พาดิสติยายต่อไปก็ถึงเวลานัดหมาย แล้วก็ไปที่แกรนด์บาซาร์เข้าซูเมรุกันแล้วแกรนด์บาซาร์ตื่นเต้นเรากลับมาซูเมรุแล้วนี่เอาให้ทำ All right, everyone is here. How did everything go? Any luck with your missions? Let's report back one by one. I'll start first. We've made the necessary modifications ดัด to แปล the งอากา Akasha ชาเสร็จ terminal. แล้ว In addition, the props required are also ready. ของที่ต้องเตรียมก็ครบหมดแล้ว I'll go next. The Traveler and I went to Party's DI. The situation was a bit complicated, but we found Tainari. Unfortunately, he was wounded during a fight. Who was behind it? Well, that's the tough part. What should I say, Traveler? The Fatui or the Balladeer? เป็นเดอะบาลเดียแล้วกัน After some back and forth, we confirmed that the doctor has left Sumeru by boat. He has something urgent to attend to back in Snezhnaya. เดี๋ยวด็อกเตอร์กลับไปเซเนสนายาแล้ว So, we've successfully removed the doctor from the picture. Also, Tainari's already resting, so he'll be okay. Good. Oh, Tainari also asked us to tell you this message. Trust your own senses and experiences. ฝากคำพูดมาหาไซโน All right. ฉันจะจำเอาไว้ Everything also went smoothly on my side. The Eremites should have arrived at their destination by now. พวกเอเรไมท์น่าจะไปถึงจุดหมายแล้ To ว avoid alerting the quarry, they will stay there for now. I can't believe you actually got so many Eremites into Sumeru City. It's all thanks to Rahman and his brave team. It appears to have been very effective. I'm glad to hear it. Well, is that everything? Okay, this meeting is adjourned. จบการประชุม Huh? Wait, you mean that's it? Well, what else is there to discuss? Shouldn't you end with some words of encouragement? You know, to fire us up now? Personally, I'd rather we all go home and get some rest. I'll hate them. You... Ugh. Oh, and if you wanted someone to say something to that effect, then I must reiterate that I'm here to strategize and not to lead. แหมพี่เดชชอบเขาจังเลยเขาบอกเขาอยู่ที่นี่เพื่อ strategize ก็คือเป็นแค่วางแผนนะฮะไม่ได้เป็นผู้นำหรอกชอบคาแรคเตอร์แบบ So นี้ you จัง should find someone more suitable to do that. But I thought all of you academia big shots were great speakers. Then I should remind you that I'm the scribe. I know that. So what? A scribe is responsible for recording meetings, not speaking. ปกติฉันเป็นคนจดบันทึกการประชุมฉันไม่ได้พูดหรอก Fine, whatever. Well, Sino doesn't seem to be much of a talker either. I guess that leaves it to my employer. Employer? Yep, the Traveler hired me. เขาเป็นนายจ้างค่าจ้างก็คือยิ้ม1 ครั้ง That's right. So come on, boss. What do you have to say for the team? ช่วยพูดอะไรให้หน่อยละกัน Yeah, say something to boost morale. ขอคิดก่อนนะ Huh? What are you all doing here? เฮ้ยนิลู Oh, it's Nilu. Hey, everyone. I'm not disturbing you, am I? Not at all. I was actually just about to go find you. Judging from the group and all your serious faces, you were discussing something important. But you also look like you're up to no good. Seems pretty interesting. Welcome, Nilu. Would you like to join us? สนใจจะเข้าร่วมกับเราไหม Huh? Join you? You mean you also want to discuss something important with me? Yes. Something very important. สำคัญมากเลยนะ Nilu, are there any breaks in your performance schedule in the upcoming days? Huh?
Wait, you're seriously inviting me? เล่าแผนในวันจันกาบาให้ฟังนี่รู้ตกตะลึงมากแต่ก็ตื่นเต้นและตั้งตารอ I can't believe my ears. You are truly the bravest and most passionate people of Sumeru, well, that I've ever met. คุณเป็นชาวซูเมรุที่กล้าหาญและน่านับถือที่สุด Oh, right. The Traveler and Paimon are not from Sumeru, but you are awesome as well. That's right. I must admit that I'm a little ฉันกลัวนิด scared, หน่อย but I'll try my best for Lesser Lord แต่ Kusanali. เพื่อท่านหญิงกุศนาลี If ฉัน I จะ can ทำดู somehow use my abilities to help you, then count me in. Remember, believe in yourself. เชื่อในตัวเองนะ Okay. I'll get my friends at the Grand Bazaar to ฉัน help จะ us ขอให้เพื่อนใน tomorrow. แกรนด์บาซาร์ช่วยด้วย Just remember not to say too much. อย่าเผลอพูดออกไปล่ะ Yep, you got it. All the preparations are done. Now, can we finally conclude this meeting? พรุ่งนี้จะไปช่วยเทพเจ้ากันแล้วนะ So, have you thought up what you'd like to say, boss? แม้ทุกอย่างจะดูเหลือเชื่อ แต่พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนเรื่องราวไปมากมาย Yep. It's a grand plan and we're all super awesome. ใช่เพราะอย่างนั้นนะ ทุกคนนอนหลับให้สบายเถอะนะ Well said. A good night's rest before an operation can be the difference between success and... Thankfully, I've had my place to myself recently. Uh-huh? Oh, nothing. ช่วงนี้ดีนะ อยู่ที่บ้านคนเดียวเลยสงบกำลังจะพูดถึงรูมเมทอะไรสักคนหนึ่งหรือเปล่านะ Alright, let's all go home and get a good night's sleep so we can be up early tomorrow. Okay. So I guess that means it's time to say goodnight now. Yep, good night everyone! วันจันทร์กบารอจนถึงวันถัดไป มันจะถึงวันปฏิบัติการแล้วเหรอ ตื่นเต้น สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันในเควสเทพเจ้าบท3ฉาก5นะครับ เรากำลังจะไปช่วยกุศนาลี We can finally put our plan into action. เจอกับอัลไฮทัมนอกสถาบัน Hello, you two. Sleep well? Not really. Paimon got too nervous thinking about today and didn't fall asleep until the sun was almost up. What about you, Alhaitham? Naturally, I slept just fine. After all, a good rest should be considered part of the plan, since energy is an important resource. You just want to show off how calm you are. It's crucial to dissipate any tension before we execute our plan. The only thing you're doing is being annoying. Anyway, do you need me to go over the game plan again? ฉันต้องทวนซ้ำไหม เธอพูดอีกทีการพลาดดีกว่า Our target is Grand Sage Azar's ห้อง office. ทำงานของมหาปรา Everyone ช in ญ์ the เอซา academia knows that's where the Grand Sage's console is. Only they can operate it. Many restricted commands and operations are executed via that console. I'm sure that console has a way to free Lesser Lord Kusanali. ในเครื่องควบคุมนั้นมีที่สำหรับปล่อยท่านหญิงด้วย You know, Paimon's been thinking, what kind of technology could let the sages imprison even a god? ขังเทพเจ้าไว้ได้ยังไง That isn't something they could have accomplished with their scholarly talents alone. In the sanctuary of Surasthana, there's a device of Greater Lord Rukadevata's that she once used to isolate herself while meditating. มีอุปกรณ์ที่ท่านหญิงลุคเดวทาใช้กันตัวเองจากโลกภายนอกตอนนั่งสมาธิ 500 years ago, the Grand Sage at the time modified the device so that it can no longer be controlled from the inside. They were effectively trapping one god with the power of another. มหาปราชญ์เมื่อ500ปีก่อนดัดแปลงอุปกรณ์นั้นทำให้มันไม่สามารถถูกคุมจากภายใน หรือคือการใช้เทคโนโลยีของเทพมาขังเทพเอาไว้ How are we gonna get to the Grand Sage's office? Don't forget, today is Nyagarbaha Day, arguably the most Inkaba. important day to the academia. อิงกาบาเดย์อิงกาบาเดย์วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดของสถาบั The น sages and core academia personnel are busy loading the latest batch of research developments and legal decrees into knowledge capsules so that they can be entered into the Akasha. เพื่อจะบันทึกผลวิจัยกับกฎในช่วงนี้เข้าไปในอากาชาได้ผลิตความรู้พวกนักปราชญ์กับสมาชิกก็ยุ่ง
All the มากๆเลย Darshan's researchers have their noses to the grindstone, and the academia's เป็น grounds โอ are กาสดี flowing ใน with การ all แฝง sorts ตัว of people. มีทั้งคน It's น the อกคนใน perfect time for an infiltration. When the Grand Sage leaves his office to supervise the entering process, that's our cue to access the console and free the Dendro Archon. รอให้มหาปลาออกจากห้องทำงานไปกำกับการบันทึกผลึกความรู้ ก็จะเป็นโอกาสให้เราใช้แผนควบคุมปล่อยเทพแบบปรึกษา รู้สึกว่ามันง่ายตรงไปตรงมาไปหน่อยนะ Well, yes. That's just the แผน visible การที่เห็น side ได้ of ชั our ด plan, after all. If precedence holds, the academia should have already started preparing for Nyagarbaha Day. เองเนียงกาบาเป็นอิงหรือเนียงกาบา Everyone should be in position. All that's left is for us to lead the charge. Let's go. เริ่ม So are we just gonna walk in through the front door, เข้า or? ประตูหน้าตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ Yes. Were you expecting a stealthier approach? I can't think of a good comeback. อ่า All right, it's all on Al-Haytham if they. มันต้องมีเหตุผลนะในการวางกลยุทธ์ที่มันดูเรียบง่ายและมองง่ายขนาดนี้ เข้าประตูหน้านี่แหละ แผนการที่เรียกว่าแนบเนียนก็คือไม่ต้องหลบซ่อนนะให้ดูออกง่ายๆเขาก็จะเชื่อในแผนการนี้ได้ง่ายเลย Scribe? Please, wait. Are you Scribe Al-Haytham? ใจเย็น That's ก่อน me. ไพมอน Is something the matter? I'm in a hurry. No. I was just surprised to see you here. I had heard that the sages were looking for you not long ago, but I didn't know what for. And, also, please don't bring outside guests into the academia. แย่แล้ว Outside guests? How did you arrive at such a conclusion? Your groundless inference shames the Haravatat Darshan. ฮาราบัทัต What did ดา you ชัน say? I'm the top student in Haravatat, and I earned 3rd place at the last Inter-Darshan debate. Don't look down on me. That wasn't my intention. As your Haravatat senior, I just assumed that you possessed a greater aptitude for critical thinking. เขาก็อยู่ฮาราวทัตเหมือนกันนะครับ เป็นซีเนียร์ Look, based on what you already know, the purpose of my return and the reason they're here should be obvious. Is that so? Wait a moment. Let me think. Don't tell me the answer. The sages search for you. A blonde-haired traveler. Outside guests. So, from the start, the sages weren't looking for you, but this traveler? Hey, shh. Yes, you've proven yourself as the top student in Haravatat. As I expected. Please forgive me. I wasn't thinking clearly just now. คิดได้เอง And keep นะ forgetting เข้าใจ me ได้ back เอ on ง track. It's nothing. We'll be on our way then. All right. เขาอยู่คณะเดียวกัน Thank you for your contributions to the academia, Scribe. จากเดิมที่จะมาขัดขวางเรา ก็เข้าใจเหตุผลแล้วก็ปล่อยเราเข้าไป คืออาจจะเข้าใจว่าเอาใครทำจับเรามานะ What just happened now? What did he just guess? I'm afraid I don't know either. You have no idea? Mm-hmm. He convinced himself of whatever truth he came up with. เขาเกลี้ยกล่อมตัวเองสำเร็จ That is the so-called pride of a scholar. If someone questions their academic facility, they will instantly feign understanding to keep up appearances. Nowadays, the academia is rampant with this type of scholar. Their obvious farces of intellect only serve to highlight themselves as fools. Wow. So there are special ways to deal with smart people. เราไม่ต้องแต่ง We เรื่อง don't เอง even ด้วย need to ซ้ make up our own excuses. We shouldn't waste any more time. It would be problematic if we missed our window of opportunity. ำเรารีบเข้าไปกันเถอะ เราอย่า miss window of opportunity คือโอกาสนะฮะ เข้าไปในวังแห่งปัญญา เหมือนห้องสมุดอันนี้ หรือเป็นโดเมน Is this the academia's library? Indeed. Known as the House of Dana, it ห้อง is สมุด quite ที่ใหญ่ที่สุด possibly ข the อง most เทเบต extensive special collections library in Teyvat. There are a lot of students going through here. Is it really okay just to waltz right in?
The academia marches to a fast beat, especially since it's Nagarbaha Day. They're all occupied with their own matters. Just act natural. Now, hurry along. รีบเข้าไปกันเถอะเราก็ทำตัวธรรมดาซ่อนตัวไว้ก่อนเพื่อรอโอกาสบอกทำตัวธรรมดาแล้วก็เข้าไปเลย What's this platform for? It's a lift that academia ขึ้น personnel ไปยัง use ชั้น to บน access ในสถา higher บัน floors. Are we gonna take it then? The Grand Sage's office is up there somewhere. No, not right now. We can't guarantee that we won't run into the Great Sage. Let's step back and observe เราไป for สัง now. เกตการข้างๆก่อนเถอะYou think the Grand Sage will exit from there? And after he does, we'd sneak past him? Oh, Paimon thinks that's really dangerous. Who knows? However, if we can confirm Azar's current location, our operation will be much safer if we... Allow me to offer you a hint. If you wish to know his location, look behind you. นี่อยากรู้ตำแหน่งของฉันก็ลองดูข้างหลังสิอาซา What's Grand Sage Azar doing here? Do not tell me you believed the Academia would not grow suspicious of you after such a prolonged absence, Scribe. An eyewitness had informed me of your whereabouts, so I came to personally welcome you. Great Sage, I didn't expect you to care so much about me. I'm truly flattered. I'm sure, but compared to you, I am far more interested in these two unexpected guests. You are the Traveler and Paimon, correct? รู้จักทาวเวลเลอร์แล้วก็ไพมอนด้วย It's a pity that only now have I been afforded the opportunity to formally meet two of Sumeru's most esteemed guests. I do apologize for my lack of decorum. พวกคุณจะวางมือตอนนี้ก็ยังทันนะ Excellent. You immediately initiated discussion instead of attempting to prepare some perfunctory excuse. You clearly understand the situation at hand, and the foot traffic here renders this place unsuitable for discussion. Please, follow me to my office. ให้ไปคุยที่ห้องทำงานด้วยบอกที่นี่มีคนเยอะอย่าคุยกันที่นี่เลยกลัวแผนการจะถูกเปิดเผยสินะ This place is crawling with guards. There's no way out for us. All right then, Traveler. What did you wish to discuss with me? Today is Niagarbaha Day, so I still have many responsibilities to attend to. There is little time for idle chit-chat before I detain you all. ก่อนที่จะนำตัวพวกเธอไปขังฉันไม่มีเวลาจะคุยมากนักหรอกนะพวกฟาทุยอย่าไว้ใจไม่ได้หรอกนะ You seem to know quite a bit about our endeavors. If that is so, then you should be praising our great work rather than using your trivial misgivings in a futile attempt to sway me. แทนที่จะมาชื่นชมกับผลงานยิ่งใหญ่ของเราเธอกลับจะมาหวังว่าฉันจะทำฉันหวั่นไหวด้วยความกังวลเล็กๆน้อยๆเหรอ Trivial? Then tell me, what do the Fatui want from me? Gnosis. Worthless. Those are all completely worthless. Benefits, divine power. These materialistic words do nothing but debase our great work. Creating a god. Yes, we are using human wisdom to create a โอ้โห god. เอซามันบ้าไปแล้ว If humanity cannot attain omniscience and omnipotence, then we shall create a god to reveal them. This is the pinnacle of human wisdom. เราสร้างเทพเจ้าด้วยตัวเองได้ We shall regain a god's guidance at long last. No longer will we flounder in the interminable void of consciousness and knowledge. Even Ermin's soul will be freed from its plight. For our nation of scholars, this is the ultimate aspiration. No cost is too great to realize it. ถึงจะพูดถึงจุดสูงสุดของปัญญาของมนุษย์สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาเทพเจ้าอยู่ดี You will never understand the rapture of having a god be born within your very hands. With your degree of knowledge, you cannot even comprehend such an emotion. ใช่ว่าพวกคุณจะไม่มีเทพเจ้าสักหน่อย Gods exist on a plane that far eclipses humanity's.
Lesser Lord Kusanali. What can she even do? เขาดูถูกท่านหญิงน้อยมากเลยหลอดท่านหญิงคุซานีทำอะไรได้บ้าง Care for the people, fend off sandstorms, fabricate silly fairy tales. These are but child's play for the academia. Does that make us equal to the gods? เราก็ทำได้หรือเราก็เป็นเทพเจ้าเหมือนกัน We are a people favored by Greater Lord Rukadevata. Though I may have personally not seen it, our forefathers bore witness to true wisdom. เราต่างประชาชนได้รับความเมตตาจากท่านหญิงรุกขเดวตาเขานับถือท่านหญิงมากนะว่ามีพลังแล้วก็ได้รับปัญญาที่แท้จริงแต่ดูถูกกุชนาลีมากเลย The ascension of the Lesser Lord has brought nothing but bewilderment to the scholars. They all ask, is that truly what true wisdom is supposed to look like? ท่านหญิงน้อยกุชนาลีที่อยู่ในตำแหน่งมีแต่ทำให้นักวิชาการรู้สึกสับสนนั่นเหรอปัญญาที่แท้จริง With that in mind, it is better to keep her isolated in the sanctuary of Suristhana, so our academy will not become embroiled in เมื่อเป็นแบบนี้ turmoil. ให้เจ้าตัวอยู่ในวิหารสุรัตนาตลอดไปยังจะดีสักกว่า What a pathetic justification. Do you really think that only the super smart or powerful should be able to call themselves gods? นี่คือความทะนงตัวของนักวิชาการสินะ As per your judgment, Grand Sage, they are indeed dangerous individuals. Not only are they acting against the academia, but their ideologies have the potential to lead scholars astray. Looks like there really was merit in my assignment. Oh, Hatham? Are you talking about us? คือเขากำลังทำเป็นเหมือนหักหลังพวกเรานะ Anyway, ซ้อนแผน I've brought them to the academia as ordered, but it took some time and trouble. Oh, that reminds me. Here's the investigation report you had requested. It's a summary of my time spent with the Traveler, an array of information about him ready for your นี่ perusal. ไงอันที่เราเรคคอร์ดไว้ Oh, Hatham? So you're still on the academia side! We finally started to trust you! โดนหลอกจนได้ ไม่จริงหรอก เขาต้องลองอ่านดู ก็จะได้ยินสิ่งที่เราอัดไว้ Excellent. Detailed contents with no errors. I would expect nothing less than an immaculate report from the scribe. As it is Niagarbha Day, I'll enter the information on you into the Akasha. Surely you know what that means. We'll be monitored, just like Sino. With the Akasha's calculation prowess, all of your actions will be predicted with an accuracy of at least 98%. To put it into words you can understand, wherever you go, you will be walking under an invisible leash. คนที่ไม่น่าไว้ This is ใจใช่ไหม Sumeru's greatest penalty for dishonest persons. Are you not familiar with the concept that great responsibility begets an equally great suspicion? เมื่อให้อำนาจไปก็ต้องให้ความสงสัยในระดับที่เท่ากันไปด้วย In any case, you are Sumeru's most concerning external variable. Locking you down will greatly decrease the chance of any undesirable outcomes coming. You're despicable! Despicable? Perhaps from your perspective, but I suppose you had mentally prepared yourselves for this, no? หมายความว่ายังไง Your ploy was to sacrifice the traveler here, was it not? การเสียสละและเดินทางที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนเธอไม่ใช่เหรอ เอซาไปเอาเรื่องนั้นมาจากไหน Lord Azar, I know what you're trying to say, but I've been following your plan this entire time. Why are you doubting me at this juncture? ฉันก็ทำตามแผนที่คุณวางไว้ตลอด คุณกลับมาสงสัยฉันอีกเหรอ Must I delineate your entire plan? Very well, I will spell things out. First off, I received an eyewitness report that you were spotted with the traveler at Caravan Ribat. However, you immediately departed for the desert and escaped surveillance range. Judging by the time, you all likely encountered the truant General Mahamatra in the desert. Am I correct? Maybe Paimon shouldn't have mentioned Sino just now. The academia had not received correspondence from its scribe for a prolonged time. You were also in the company of the Traveler, a close associate of Lesser Lord Kusanali and General Mahamatra Sino, who had defected from the academia. With their instigation, what was the probability that you would betray the academia? Rationally speaking, 50%? 70%? What do you think? โอกาสแค่ไหนล่ะที่เธอจะหักหลังสถาบัน Regardless, that's only a guess. The facts are that I've brought the Traveler right before you, and I gave you my report.
Indeed, your boldness deserves praise. To think that despite status as an outlander, the traveler is still willing to sacrifice for the sake of your plan. If I'm correct, you have a contingency plan to save Lesser Lord Kusanali and ruin our great work. Sneak into the Academia on Nia Garbaha Day using Alhaitham's status as the scribe, for there is a good chance that an opportunity to save the Lesser Lord will arise. Should your intentions be discovered, Alhaitham will turn traitor and sacrifice the traveler, thus proving his innocence. He can then stay inside the Academia and continue searching for a way to proceed forward. เขาคาดว่าแผนจะเป็นการว่าเมื่อถูกจับได้เอาให้ทำก็จะเสียสละเราคือใช้เราเพื่อจะทำให้ตัวเองรอดพ้นไปได้แต่พี่เดชว่าจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นหรอก As for Sino, according to the Akasha's calculations, he will soon return to the Academia and confront me in person. You'll see me as a traitor regardless of what I say. No, even if you impugn me, it would have little effect on you all. ต่อให้เป็นการปักปรามฉันพวกคุณก็ไม่เสียหาย You เท่าไหร่ misunderstand. Losing our scribe would irreparably damage the Academia's regular operations and the development of Sumeru's future academic systems. เฮ้ยเอาให้ทำก็ดูมีความสามารถและมีความสำคัญนะถ้าเสียเข้าไปการบริหารภายในก็มีความเสียหาย However, under the current circumstances, even that is trivial compared to what we stand to gain from our great work. การสร้างเทพเจ้าแล้วก็เป็นเรื่องที่เทียบกันไม่ได้ You said that I betrayed the Academia, but you, Azar, you've betrayed all of Sumeru, betrayed its Archon. คุณบอกว่าฉันหักหลังสถาบันแต่เอซาคุณต่างหากที่หักหลังซูเมรุและทรยศเทพเจ้า So flight has turned to fight at long last. Guards! เฮ้ยฮะความรู้ต้องห้ามนี่ Well, what do we have here? So you stole that divine knowledge capsule. Traitor! You traitor! Even the most rational scholar will yearn for the power of a god in a moment of desperation. Aren't you doing the exact same thing as me, Alhaitham? Unfortunately for you, no god will lend you their power. Azar! He has gone completely insane. เอาให้ทำสลบไปแล้ว Take him to the Matra and exile him to Aru village. Then find someone to take these two to the confinement room. I'll deal with them later. Grand Sage, we've finished all required preparations for Nyagarbha Day. We may begin to enter the capsules now. Excellent. You may begin. สีเปลี่ยนแล้วนี่มันเป็นแผนของเขาอยู่ในแผนของเอาให้ทำนี่รูอ๋อนี่อยู่ในแผนทั้งหมดเป็นไปตามแผนนะครับ Don't lock us up! Let us out! Wah! พอแล้วไพมอน Oh, yeah. Paimon got a bit carried away there. How was Paimon acting just now? Great, huh? อยู่ในแผนทั้งหมด ยอดเยี่ยม Everything's going according to plan so far. We made it into confinement, andนั่นไง Alhaitham's probably done with his part too. โล่งอกไปที We even managed to trick Grand Sage Azar. Alhaitham sure knows how to cook up a plan. What are we doing next? Paimon has trouble remembering things when she's worked up. อันนี้คือหลอกคนเล่นนะฮะว่าแบบโดนจับได้จริงไม่ใช่นะมาทบทวนเนื้อหาการประชุมกันหน่อยดีกว่า Right. Paimon thinks it went something like this. Apart from that,
we still have yet another goal in the first stage of our operation, which is to send the traveler to the confinement room. เข้าไปในห้องขัง Why do we want to get him locked up on purpose? He's always been the person the sages are most afraid of, as well as the greatest obstacle to their successful implementation of their plan. Once the traveler is imprisoned, the sages will likely think that everything is under control. And with their guard down, the next phase of our plan will have a much higher chance of success. I can already see the pompous looks on their faces. Oh, that's a super tricky plan. But Paimon still thinks it's not really worth it. That isn't the only reason, of course. He has a more important task once he's in confinement. According to the Academia scholars in Ramon's custody, Lesser Lord Kusanali has sealed off her consciousness in the Akasha ever since she was captured by the doctor. That way, they can't pry any more information from her. Even if we break into the sanctuary of Suristhana, it will take time to awaken Lesser Lord Kusanali's consciousness. We need to do that in advance. So our job is to wake up Nahida. Okay, totally worth getting thrown in jail for. The confinement room is inside the Academia, close to the sanctuary of Suristhana. I'll work with Ramon's scholars to make some modifications to your Akasha terminal. Once you're in, get as close as you can to Lesser Lord Kusanali and try to connect to her ลอง consciousness. เชื่อมต่อกับจิตสำนึกของท่านหญิงน้อยในระยะใกล้ดู However, as for whether she'll actually wake up, ให้เรา that เป็นคนปลุ will ก depend คุ on สนา our ลี luck. นี่คือหน้าที่ของเราในห้องขัง Oh, no wonder you've been wearing your Akasha terminal today. It's the one that Al-Haytham modified. Paimon thought they'd take our Akasha terminals when they locked us up in here. Were they being careless? เขาคิดว่าคาชาเขาควบคุมอยู่แล้วละมั้ง Alright, so what now? หาตำแหน่งที่สัญญาณที่ดีที่สุดในห้องก่อน That's ละกัน easy enough. We can finally talk with Nahida after all this time. There's a light flashing on your Akasha terminal. It's almost like... อ๋อ the นี่ faster it blinks, the better the signal. มีสัญญาณด้วย นี่ตรงนี้กระพริบทีโอ้ตรงนี้ไม่มีสัญญาณ นี่ Here? No signal again. Is it getting jammed? มันต้องให้สำรวจตามจุดที่มันขึ้นมาไฮไลท์ นี่ตรงนี้ป่ะ Here? No signal again. Is it getting jammed? ตามหลักเกมนี้มันต้อง3 ทีนะ นี่ นี่ไงหุย Is this the right spot? Are you getting anything? พอจับสัญญาณได้อยู่ Please work. พื้นที่จิตสำนึก นาฮิดะไม่ขยับเลย เธอผนึกจิตสำนึกไปจริงๆเหรอ ต้องหาวิธีปลุกเธอให้ได้ โอ้ บาเรียที่มองไม่เห็น Nahida! Hey, Nahida! ดูเหมือนเธอจะไม่รับรู้ถึงตัวฉันเลย When did it first start? Oh, right.
It started from the moment I was born. I wanted to become a worthy Archon. So I've kept studying. Kept listening to my people and their hearts. Kept looking for a way to save Irminsul. So I can catch up. ไล่ตามร่างนั้นให้ทัน Catch up to Greater Lord Rukkhadevata. ตามร่างของท่านหญิงลุคเดวทา But I'm stuck in the sanctuary of Surasthana. The sages are creating a god to replace me. And I'm forced to lock my consciousness in this boundless darkness. Nahida!อ๋อ ฉันจะทิ้งเธอไปอีกไม่ได้ Nahida! พลังลม It's so quiet here. Now that I think of it, I don't think I've ever actually listened to my own inner voice. Do Archons have them? Should Archons have them? Have I been doing the right thing? Am I really not needed? How do I really feel about all of this? It's so quiet here. Since you're the god of wisdom, you've known the answers to all these questions since the very beginning. Who are you? Whose voice is that? You're right, though. ลุคเดวทาแน่ I won't ignore my own voice anymore. ๆ นาฮิดะ Nahida? Did you wake me up? Thank you. Why are you here? We're here to rescue you. Are you alright? I'm fine. It's just... when I think of everything that's happened to me, I feel really angry now. ฉันโกรธมาก You should have been angry ages ago. แต่คุณโกรธตั้งนานแล้วล่ะ Huh? Oh, you're back! How's everything? นาฮิดะฟื้นแล้ว That's wonderful news! Great! We weren't locked up for nothing. When you went to wake up Nahida, Paimon was listening for any sounds outside. You were out for a long time. There are fewer and fewer scholars going about now. You think everyone's done with their Nyagarbaha Day stuff? คงบันทึกผลึกความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วละมั้ง Yep! So that means our next act is Nilu's performance! ถึงตาของนิลูแล้ว อ๋อ ตื่นเต้น Nilu, are you sure about this? You're taking such a great risk for them. I'm sure, and I'm going. You know that I don't like to pass up any opportunity to dance, and this one is especially important. All right. You seem to have a lot of trust in them, so I won't say more on the subject. But if anything happens, the few of us here may not be able to help you. Don't worry. They've been through worse. Everything's going to be fine. นิลูเก่งจริง All right. You know, if you really do get arrested, we'll do everything we can to get you back. Be careful, even if it's only for our sakes. Thanks, Mr. Zubair. You're Zubair. so very kind. ๆ เล่นเป็นนิลู ไปแถวสถาบัน เล่นเป็นนิลูเลย ทดลองใช้ ขอแอบดูหน่อย ถืออาวุธประจำตัว 90 อาร์ติแฟกต์ใส่โนเบส
กลุ่มดาว3นะครับพรสวรรค์881อาร์ติแฟกต์ไหนโอเคดูทรงแล้วอัตราคริเหมือนใส่หัวครินะครับหัวอัตราคริแล้วก็2เลือดพี่คิดว่าเขาน่าจะใส่แบบนี้นะโอ้ยตื่นเต้นNilu, how's it going? Nervous? Definitely more than usual. But it's because I'm worried I won't dance well enough. It's okay. Just focus on your performance. We'll take care of everything else. You sure know how to talk. Taking all the credit, even though we came here together to help out. Well, thank you both. I'll have to treat you to a meal after all this ends. Ooh, that sounds great. Huh? How can we say no to that? All right, let's get back to business. Nilu, we'll be here to keep people from going to the academia so they don't interrupt your performance. I was planning on telling them something like, the academia has been conducting a weird experiment, and some of their test subjects escaped. It's really dangerous there, so stay away. Oh, you couldn't think of anything better? Oh well, I guess it does sound like something the academia would do. I think it sounds great. I'm counting on you guys. Don't worry, it'll be a piece of cake. Hey, Nilu! Sorry, it's great to see you, but I'm really busy right now. Our Bait People Away with Yalda Candies plan is working beautifully. Do you want some candy? We have more than we can give out. Vihar, thank you so much for doing all of this. And even dressed up as the Knight of Flowers, no less. I'll pass on the candy, though. I cut back on sweets in the period leading up to a performance. You have a point. The stage is cleared and everything's ready, so you can start your performance at... Yeah, thanks to you. I'm really grateful. You're welcome. The honor's all mine, since I'll have such a great view of the show.สวยงามมาก I've never seen a performance like this. This is incredible. Yeah, but I heard that public performances like these have been banned. I can't believe she's doing this here. Grand Sage, there's some commotion outside. How uninteresting. Issue the new Prohibition Act from the Akasha to the guards. They'll know what to do. Do you think we should, like, stop her? Let's just watch for a little bit longer. ท่านหญิงน้อยหนีออกจากวิหารแล้วให้รีบไปจับกลุ่มในเมืองเอ๊ะเขาจะมาจับนิรูหรือจะไปจับท่านหญิงน้อย2คำสั่ง2อันตอนแรกบอกว่าบัญญัติห้ามการแสดงแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่านหญิงน้อยหนีไปแล้วให้ไปจับกุมจะต้องเป็นอะไรสักอย่างในแผนการแน่นอนสำเร็จสวยงามมากคัดซีนเพียบเลยนะDid you hear that? It sounds like a lot of guards just ran by. Does this mean the plan has moved on to the next stage? เป็นไปได้นะดูเหมือนนิรูก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ Yep.
It's great that everything seems to be going well. Come to think of it, when did Alhaitham replace the knowledge capsule that was about to be entered into the Akasha? อ๋อจำตอนที่เขาโผล่เข้าไปหามหาปราชญ์ได้ไหม Oh, so that's when he did it. เปลี่ยนผลึกความ Paimon รู้ was too nervous to notice. Speaking of, didn't Alhaitham also yoink the divine knowledge capsule from that mercenary leader in Port Ormos? It's a time-tested trick of his. เวลาสถานการณ์วุ่นวายเขามักจะใจเย็นกว่าคนอื่น Why are we complimenting him? Yeah, he's smart and all, but he still makes Paimon's blood boil. Let's review our plan for this stage again. It's not like we have anything else to do right now anyway, and it'll help us feel more confident. ๆ โอเค เดี๋ยวก่อนจะทวนแผนพี่เล็กขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาแป๊บ มาแล้ว มาทบทวนแผนกัน Paimon remembers that Nilu's task was supposed to go a bit like this. Now that Lesser Lord Kusanali's consciousness has been forcefully sealed, the core figures of the academia and their guards have started to wear their Akasha terminals again. With the doctor's technological support, they think they have nothing to fear. How despicable of them to rely on such a person. But this is also our chance. I was originally asked to draft the knowledge capsule for the Artistic Performances Prohibition Act when I was still at the academia. It should be on the Grand Sage's desk right now, and will be entered into the Akasha during the next Nyagarbha Day. Are they really going to stop all artistic performances? I'll make an identical knowledge capsule, but this time, I'll smuggle some misleading information into it. We only need to find an opportunity to switch the capsules. Once it's been entered into the Akasha on Nyagarbha Day, if someone were to be seen performing in public, the sages would definitely use that opportunity to announce the ban, and so the misleading information will be disseminated amongst the guards. Sure sounds complicated, but it seems like if everything goes well, we'll be able to get rid of all the guards in the academia without any effort. That's pretty clever, getting right into their heads. I just have one question. Even if we manage to get the misleading info out to the guards, how can we be sure that they'll believe it? People who are used to relying on the Akasha become less inquisitive, and their ability to distinguish truth from misinformation is significantly reduced. They will view everything the Akasha releases to them as the unequivocal truth. The Akasha will turn humans into machines. I've seen it happen many times. Yikes. Good thing I didn't wear it for long when I was working in Sumeru City. At first, I thought it was a good thing too. By the way, this plan still requires a performer, right? Do you have someone in mind? Nilu of Zubair Theater. I know her really well. We can trust her. I'm kinda hesitant to ask her to participate in a dangerous plan like this, but we can ask her in person. All right. After the guards in the academia are gone,
Then it'll be time for me and my stowaway brothers to shine. ถึงเวลาของเดย่ากับพวกเอเรไมท์แล้ว Here they come. Did you see that, Raman? They came out from the academia in droves. After laying low in the city for so long, this is the moment we've been waiting for. We couldn't do anything to them inside their coop, but outside the academia, this is our hunting ground. For a lioness like you, the prey sure won't be able to run far. We still need to eliminate the guards as soon as possible. If we give the sages enough time to realize what's happening, the plan's doomed. All they've done is to sit on their cushy salaries and twiddle their thumbs all day while we fought and struggled every day in the desert. The only advantage they might have is their... Speaking of which, most of the guards who report directly to the Six Sages belong to the Core of 30, but they have a completely different reputation. ฐานรับจ้างสังกัดกลุ่มภาคี30แต่ชื่อเสียงก็ย่ำแย่มาก Six Sage Following those blasted sages every whim, throwing away all the principles of being a mercenary. Indeed, the trap has been set. Oh. All right, let's each take a road and herd those scattered guards back into one place. Make sure to attract their attention. Isak will be the key. ต้องดูฝีมือของอิซัก You gave such an important task to that child. It'll be fine. Isak was so determined to help, so let's put our faith in him. Besides, even if he's caught, the guards would be too scared to do anything to him. They've never seen Lesser Lord Kusanali in person, after all. เด็กจะปลอมตัวเป็นคุสนาลีเหรอ Anyway. Good luck. เฮ้ย ให้เด็กปลอมตัวเป็นท่านหญิง เราสร้างความวุ่นวายใช่ไหม อุ้ย This outfit. ท่านหญิงคอสเพลย์ Hey, do you remember what you need to do, Isak? When the guards get here, you'll pretend to be Lesser Lord Kusanali and run away from them. Oh, yeah, I remember. Of course I do. I'm just a little nervous. Relax. Don't think about getting caught. Even if that happens, we won't leave you behind. You only need to think about getting the guards' attention and leading them to the Grand Bazaar. Okay, got it. I'm here to pay back Lesser Lord Kusanali for helping Grandpa. I won't get cold feet. Hey, they're here. I can see the Academia guards. มาแล้ว All right, it's time, Isak. Take a deep breath and go. สู้ๆอิซักอย่าบอกนะว่าเราเล่นเป็นอิซักอ๋อเราอยู่ในมุมมองแต่เราไม่ได้บังคับนะครับ Why is there a guard over there? Did he already run ahead of me? This is different from our plan. There's no time. I need to make a choice. แอบไปหลังบ้านต้องเลือกด้วยครับอ๋อเราเล่นเป็นน้องต้องหลบไม่ให้โดนจับรู้ละLet's have a look behind the house. What should I do next? ซ่อนตัวทางซ้าย Looks like nothing's here. A wasted time. Luckily, he didn't check behind the tree. What should I do next? กลับไปหลังบ้าน The guard looks alert. What should I do next? รอคอยต่อไปไปแล้ว Doesn't seem like anything unusual's around here. Looks like the guard finally left. I need to go. Hey! Lesser Lord Kusanali is over there! Stop! What? Lesser Lord Kusanali? How did I not notice that? They found me. This is bad. Where should I go? Grand Bazaar. The target suspected to be Lesser Lord Kusanali has escaped into the Grand Bazaar. Assemble and arrest her. น่าจะตามแผนละน่าจะได้ตามแผนมาแล้ว Where did she go? How did she disappear? Did we lose her? Hurry up! Hey, why is your team here? Didn't we say to split up our search? Hurry! Hurry! This place is
Why are you all here? Yeah, isn't it one heck of a coincidence? Everybody's here. What on earth is going on? I suppose that's all of you? Who are you? Did you set us up? Phew, that was rough. I almost got caught. Little brat? So you're not actually Lesser Lord Kusanali? Just some colleagues. Think of this as a business competition. After stepping into our traps, stop thinking of yourselves as hunters. Behave like the prey you are. Oh. An ambush? How's that possible? You've spent all your time hiding away in the academia. This is odd. The academia has quieted down after the conclusion of the Nyagarbha Day ceremonies. Where are the guards? Why have I not seen a single one? Grand Sage, how may I be of assistance? I called for the guards. Why did you come? My apologies. Right now, all Academia guards have entered the city to perform the ordered arrest. Arrest? Who is there to arrest? I have an ominous feeling. Arrest Lesser Lord Kusanali, right? Is Lesser Lord Kusanali? You mean she has disappeared? Yes. I wouldn't dare make up something like... Right now, everyone is in a panic, and many are saying that... What happened? Just what is going on? Lesser Lord Kusanali somehow escaped? That's impossible. The Academia is heavily guarded today, and any order to release Lesser Lord Kusanali would be strict. What manner of trickery did they employ? Disappear? Wait. How was the arrest order distributed to the guards? It was issued by the Akasha earlier today. Only you have the authority to send messages like that, so... Let me check. เริ่มรู้ละ Lesser Lord Kusanali has escaped from the Akasha indeed contains this information. How did they bypass my permissions to issue this kind of... Was it the report about the traveler? No. I specifically checked that knowledge capsule before entering. Well, even if I figure it out now, it... Have you been to the sanctuary of Surasthana to confirm that... Confirm? It may be a bit offensive to say, how can the information in the Akasha be inaccurate? If we have to confirm the information and knowledge from the... Then how is that any different from us learning that information ourselves? Wouldn't Greater Lord Rukkhadevata's legacy lose its meaning that way? เขาเชื่อทุกอย่างที่อยู่ในอาคาชา In หมด the เลย beginning, it was I who asked you to believe in the Akasha, to believe in the legacy left by Greater Lord Rukkhadevata. Are you trying to use my words against me? คนที่บอกอย่างนั้นก็คือเอซาเนี่ย No, Grand Sage. I'm merely confused because I believe in you. Stay here and see if there are any suspicious people ฉันจะไปตรวจเองโอเคเขาจะไปตรวจเองว่ากุศนาลียังอยู่เขามาที่สุรัตนาแล้ว Lesser Lord Kusanali has escaped from the sanctuary of Surasthana. Go to the city and arrest the escapee. How can that be? Stop thinking about it. Stop. It must be a trick of theirs. เขาก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่า Personally confirm it. Impossible. That's impossible. There must be something wrong with my... เอ๊ะ What a comical sight as are. Once the Akasha has put certain thoughts into your head, even the Grand Sage can no longer see what's right in front of him. บทของไซโนอยู่นี่ You all can only see the world in your mind, the one you think you know. And precisely because of this, you disregarded Lesser Lord Kusanali's existence. She has been a wise and worthy Archon. Sino. Have you been waiting for a chance like this? The Akasha predicted that you would return to the Academia to confront me. No, you were blinded. Your faults stem from your reliance on the Akasha.
I truly did not expect a proud person like you to cooperate with Al-Haytham and the Traveler. People change, Azar. Admit it. The Akasha can't predict my actions anymore. Then tell me, what have you found during your You want to buy time? This is the sanctuary of Suristhana. Under your own regulations, even academia staff are forbidden to come here. As for the investigation, I've at least confirmed that you are guilty of โทษส insurgency ถานหนัก against ใน the การทรยศ Archon. เทพเจ้า A ของคุณ serious crime. So what? Did you do all of this so I would plead guilty in front of you, General Mahamatra? No. I want you to plead guilty in front of the Archon herself. You once said that I had no standing to judge you. So now, how about judgment in the name of a god? เล่นเป็นไซโน่เหรอ เฮ้ย We have to wait. หูยตื่นเต้นมาก Know how things are going out there. Paimon hasn't heard any sounds outside for a while. Hopefully something bad didn't เราต้อง happen. เชื่อมั่นในพวกพ้องนะไพมอน Yeah, but aren't you scared that we might be locked up in here for the rest of our lives? Thinking about it, at least Paimon has you. We could still chat like this. When Paimon thinks of Nahida being imprisoned alone in the sanctuary of... เปิดที่คุมขังแล้ว ใครเปิด เฮ้ย Here comes your savior. เดย่าเก่งมาก Paimon just knew you would come to rescue เด us. ย่า เมื่อกี้ You ยังกลัวอ two ยู่เลย really owe me some big thanks. I had to search through who knows how many guards to find the key here. It felt... Thanks a lot. Need Paimon to rub your shoulders? นวดไหล่ให้ no, that's... จะนวดจริงๆเหรอ What are you afraid of? Now isn't the time to talk about being ticklish. ข้างนอกคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว Things in the city and on Sino's side are both going well. The guards that stormed out of the academia are all taken care of. The Corps of 30 is in charge of the city's defenses, but we already talked to Asfand. They've been fed up with the sages bossing them around. อ๋อ คุณอัสฟานยังดีนะ ยังมีคนที่ดีบ้าง As long as it doesn't break their employment contracts, they'll turn a blind eye. That's probably because you've been super great friends with them for a long time. The Grand Sage is in his custody. มหาปราบ Even ต I กใน know มือ how ไซโน่ terrible it แล้ว is to fall into Sino's hands. Sino forced him to release Lesser Lord Kusanali. He ไซ has โน่ no บังคับให้ choice ปล่อย but to ท่านหญิง obey. น้อย So, hurry to the sanctuary of เฮ้ย Suristhana. We should have already rescued our Archon. จริงหรือเปล่า เราช่วยเทพเจ้าสำเร็จแล้วเหรอ Honestly, I didn't expect our ragtag bunch to do this ยังไม่ well. อยากเชื่อเลย All right, you two better go. I still have to clean up some messes in the city. See you around. จริงเหรอ บังคับอาซาได้จริงๆเหรอ ไม่คิดว่า อาซาจะแพ้ง่ายๆกับไซโน่นี่ไง นี่ไง สุรัสนา เข้าได้แล้ว ไป เย้ เย้ ช่วยกุศนาลีได้แล้ว เย้ นาฮิดะ They say it's nice to meet you. This is the first time we've met in real life. Before, we've only met in dreams, consciousness, or when I was in someone else's body. ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีนะนาฮิดะ Thank you so much for coming to rescue me, but I also need to apologize. During this time, I did some self-reflection. My sense of inferiority and yielding to the academia led to all of this. การด้อยค่าตัวเองและ Created so much trouble for you all. อารุ่มอร่วยให้สาบานมาโดยตลอด ไม่เป็นไร เธอก็ช่วยพวกเราไว้มากนะ Exactly. We're here because you're a good Archon and one of our friends. Thanks, you too. Amazing. So this is how it feels to walk out of that cage with my own body.
It's like I just had an endlessly long dream. I can't even tell if I just woke up or was only now born into this world. My concept of self has become so clear. But now doesn't seem to be the time to indulge in this feeling. แผนการสร้างเทพของสถาบัน This is really embarrassing. You all just rescued an Archon, and now she needs your help to save her country, and even the entire world. ตอนนี้กลับต้องขอให้เธอช่วยกอบกู้ประเทศหรือกอบกู้โลก It's okay. With you here, Paimon's sure that everything will work out. There's one more thing. What is it? For all the things the Academia did to me, and for all the folly it committed in the name of เอ้ย wisdom, มันต้องอย่างนี้ as their Archon, I will make them pay. สิ่งที่สถาบันทำไว้กับฉันรวมถึงเรื่องโง่เขลาที่เขาทำโดยอ้างชื่อของปัญญาฉันจะเอาคืนด้วยนามเทพเจ้าให้สะสมเลย มันต้องอย่างนี้แหมแก้แค้นให้กับตัวเองด้วยนาฮิดะต้องลงโทษเด็กดื้อต้องโดนตีนะ Wow, that's the spirit. You're finally standing up for yourself and not letting people walk all over you. I understand now. To be a better Archon, I first need to better myself. ฉันต้องเป็นตัวเองให้ดีก่อน If you haven't even figured out how to be a caterpillar, how can you be a butterfly? ฉันนี่เป็นความรู้ที่มีแค่ตัวเธอเองเท่านั้นจะตระหนักได้นะ Yes, true. That reminds me. I wonder how far along the Academia is with their god creation plan. We need to hurry and prevent the birth of that false god. I need to make some preparations. Since I'm now free, I can establish a direct link to the Akasha and control it. ฉันสามารถเชื่อมโยงแกนหลักของอาคาชาและควบคุมมันได้โดยตรงแล้วว้าว First things first. I need to remove the restrictions that the doctor put on me in the Akasha. เดี๋ยวด็อกเตอร์ตั้งค่าไว้ให้ฉันก่อน After that, I'll make some adjustments and revoke the sage's permissions. The Akasha will then be like how it originally was, only operable by the Archon. ยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงของพวกนักปราชญ์ทำให้อาคาชากลับคืนสู่สถานะ Factory Reset เลยทำให้เทพเจ้าควบคุมได้แต่เพียงผู้เดียว After all, the Academia betrayed Greater Lord Rukkhadevata's trust. พวกสถาบันก็ทำลายความเชื่อมั่นที่ท่านหญิงลุคเดวทาผู้ยิ่งใหญ่มอบให้นะช่วยไม่ได้ This might take some time. In the meantime, you should also work on your own preparations. ระหว่างนี้พวกเธอก็ไปเตรียมการกันเถอะ If we don't stop the god creation plan in time, we'll be in for a tough fight. ถ้าเราขัดขวางไม่ทันอาจจะต้องเผชิญการต่อสู้ที่ยากลำบากMight as well prepare for a fight. When วัน we're done, เนียน we กบา can take a walk around. After all, we missed out on a lot of stuff when we were locked up. ไพมอนบอกว่าไปดูรอบๆอาจจะมีอะไรที่ยังตกหล่นที่เราคืออาจจะให้คุยหรืออะไรกับนี่อะไรเนี่ยสิ่งที่เห็นด้วยตาไม่เป็นความจริงเขาจะให้อะไรให้อะไรโอ้ให้อาร์ติแฟกต์เอาสิมารอเวลา4 โมงนี่แค่นี้เองต้องเตรียมตัวสู้แน่เลยพี่เดชว่า How's it going, Nahida? I'm done with the parts that needed my involvement. เรียบร้อยรีเซ็ตอาคาชาเสร็จสับ Although it's my first time working with the Akasha like this, its internal structure and operation procedures are easy for me to understand. Greater Lord Rukkhadevata's design is truly brilliant. Oh, also, this is for you. อันนี้ให้เธอนอน Huh? What's this little floaty thingy? It's a small device I put together just now. อาคาชาเทอร์มินอลเวอร์ชันอัปเกรด Think of it as an upgraded Akasha terminal. You may not need it right now, but it should be helpful in certain situations. นอน Wait! This thing has the same characteristics as Paimon! คล้ายๆไพมอนเลย We're both small things that float! All the things that make Paimon special got copied! When Paimon appears with
Paimon because she is a unique and ไพมอนกลัวจะโดนแย่งเอกลักษณ์ไปนะ มันดูต่างกับเธอมากนะ It's alright, Paimon. It can't replace you. It's only a flying device. But you're the traveler's irreplaceable friend. นี่เป็นแค่อุปกรณ์ที่บินได้ You're so good at comforting people, Nahida. If only the traveler was as smart as you. ว่าเราซะนะ I was simply telling you what I feel to be the truth. Nahida, you're natural at this. What you just said made Paimon even happier. By the way, there's something I need to confess. Even though I'm the Archon and in control of myself again, I'm not very ฉันไม่ชำนาญด้านการต่อสู้ You may have heard that an Archon's power is derived from their people's faith. If we get into a situation where combat is our only option, I'll have to count on you and I'll do my best to provide support. เขาบอกว่าถ้ามีเรื่องต้องต่อสู้ขอรบกวนเราด้วยนะ ส่วนเขาจะช่วยซัพพอร์ตอย่างเต็มที่เลย อันนี้ฉันถนัดมาก I'm glad I can rely on you. So the god of wisdom isn't good at fighting? I've located where the false god is. ฉันรู้แล้วเทพประดิษฐ์อยู่ที่ไหน รีบออกเดินทางกันเถอะ ไปหาสคารมุตแล้ว เดินผ่านเส้นทางเพื่อไปยังจุดที่บาเลเดียอยู่ อยากไปดูที่กรงนก โอ้โห สวยนะครับมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย นี่ โรงงานสร้างเทพ เลเวลของทีมที่แนะนำนี่คือที่ที่จะมาตีบอสรายสัปดาห์ใช่ไหม เอาแล้วตื่นเต้นจังนะฮะพี่เล่นเอาเย่หลานดีกว่า It's time to pull the trigger. ไป มันต้องสู้แล้วล่ะ What is this place? Is this อ๋อ โดเม really น the เหรอ way we need to go? Wow. Who would have thought there'd be a place like this hidden right slap bang? The sages wanted to realize their god creation plan without being discovered. ทำภายใน The สถาบัน safest and most convenient way would be to build within the academia itself. อ๋อ มันต้องให้ยืมตัวเล่นนาฮิดะด้วยแน่เลย God, so why not two? Judging from the structure here, the project is a huge undertaking. But this place doesn't look like it could have been the Fatui under the doctor. ปัทุยที่มีแต่ด็อกเตอร์เป็นผู้นำไม่ห่วงทักษะของตัวเองคงจะช่วยมาเยอะเลย เพราะเป็นการช่วยผู้บริหารตัวเองกลายเป็นเทพไงล่ะ Or else they wouldn't have been that. Is that it though? I've always thought that this doctor is different from the academia sages. He doesn't seem to share their sense of urgency. Instead of being interested in the end product, it's like he's enjoying the experimental process. นาฮิดะบอกว่าดอตเตอเร่ดูเหมือนไม่ได้สนใจผลการทดลองแต่แค่สนุกไปกับมัน The Fatui Harbingers are all such weirdos. So, the doctor มี being แต่คนแปล weird ก is actually... So, this Fatui that they're trying to turn into a god is called the Balladeer? We had previously come into contact with his consciousness. มีความยึดติดที่รุน He แรง harbors particularly strong obsessions. One is the desire for a gnosis, since he was created to be the vessel for สคารามูสเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นภาชนะของโนซิสเขาจึงมีความกระหายต่อโนซิสตามสัญชาตญาณ The other obsession is probably related to his past. อีกความยึดติดคือประสบการณ์ในอดีต Paimon knows that he was a prototype puppet for the Raiden Shogun before he became a Fatui Harbinger. เขาเคยเป็นร่างต้นแบบของโชกุนไรเดน That's มา why ก่อ he น wants a gnosis so badly. There's no way he'd willingly be a test subject. คงเป็นต้นตอที่ทำให้เขาอยากได้โนซิส It sounds like you know the Balladeer quite well. เคยเจอกันหลายครั้งน่ะ Tell me more about him and what he's like. The more we know now, the better we can plan for and react ขอ to ข้อ any มูล future สคารา situation. มุสเราต้องเล่าข้อมูลเรื่องบาลาเดียให้นายฮิดะฟัง I see. Alright, time to go. Let's get through here and meet him in person. ไปเจอเขากันเถอะ
strong. The Temple of Wisdom, committed to memory. Busted. Gotcha. Things are about to get dicey. เดี๋ยวนะ เราเข้ามาจากทางนี้ใช่ไหม เราน่าจะเข้ามาจากทางนี้ ตกลงไปก็คือเริ่มใหม่ It looks like we can climb up these pipes. ปีนได้บอกกันขนาดนั้น นั่นมีฟาทูอยู่ The pattern on the ground seems all messed up. Let's go around and see if there's a way to fix it. แพทเทิร์นไม่ถูกต้องเหรอ นี่ It seems to have stopped. Let's continue. Hmm. อุปกรณ์อันนี้ Order guide you. Stand with me. Busted. หมุน อ๋อ นี่ไง ต่อลวดลาย โอเคเข้าใจละ อ๋อ ก็คือต้องกลับไปที่เดิมเข้าใจละ แล้วก็ปาไปจุดใหม่ นี่ You'll get frostbite. Our bond is strong. Out of my way. Let's retreat a little. Quietly now. Busted. โอเค I will have order. โอเค อันนี้น่าจะเป็นนาฮิดะของเรา หมุน ได้อีกแล้วนะครับ หมุนจนกว่าจะครบลวดลาย The cart is stuck. Maybe there's something wrong with the tracks. หมุน Let's try adjusting the direction of the device to clear the tracks.ไปทางไหนนะ ให้เรามารอลิฟต์ โ
ไปนู่นไปไงอะอ๋อไปทางนู้นเข้าใจละไปทางนู้นไปต่อสิโอเคHere comes the catch.น่าจะอีกชั้นหนึ่งนะครับเอาละรอลิฟต์มันมีอันนี้เลี้ยวไปนู่นแล้วมันต้องไปทางไหนมันต้องไปทางนั้นอันนี้น่าจะถูกแล้วอันนี้หมุนเพื่อให้มันไปทางนั้นได้โอเครอลิฟต์ต้องเอาลิฟต์ตัวนี้มานี่ไงโอเคมาแล้วโอเคนี่แล้วก็ให้มันไหลพาเราไปตรงนี้ก็คือต้องหมุนทางให้มันพาเราไปเป้าหมายได้ประมาณนั้นนะนั่นไง เอาใหม่โอเคมาจากข้างนี้แทนโอเคต้องอย่ารีบมันจะพาเราไปส่งถึงที่ไหมได้มันผ่านให้เลยโอเคไม่ต้องรีบนะครับนี่ Stabilize. Gotcha. Committed to memory. Stay right there. Busted. Take it easy. Solidify. Order guide you. Game's up. Party's over. Looks like I went too far. Okay. อันสุดท้ายไหมมันมาแล้วคอกพิทโอ้ยตื่นเต้น Our bond is strong. ขึ้นลิฟต์
Osmanthus wine tastes the same as I... Looking at its operational status, we must prepare for the worst. The god they wanted to create is likely close to completion or already completed. ฉันได้เห็นการควบคุมสภาพอากาศของเขาแล้ว Oh no, what should we do? Paimon can't imagine how hard it would be to fight against a Fatui Harbinger with a Gnosis. Are you nervous, Paimon? If you really want to know, of course Paimon's nervous. Aren't you too, Nahida? Yes, I am. This is probably the first time I faced with a calamity of this degree since my birth. I feel not just nervous, but curious as well. นอกจากความกังวลฉันก็อยากรู้มากๆเลย Curious? Curious about our fate. To me, everything we perceive in this world, everything we learn, ทุกอย่างนั้นเป็น and ความ everything รู้ that happens to us is considered knowledge. สมกับที่เป็นอาคอนวิสตอม And นะ if it's a form of knowledge, then it can be understood. However, only fate is about that which has yet to occur. So it has always drawn my curiosity. So to me, fate is the ultimate knowledge. โชคชะตาเป็นความรู้สูงสุด That's also why I love observing humans and all the things that happen to them. And now, at long last, I'm not just an observer anymore. I will personally experience my own fate with you by my side. Ah, so that's what you mean. ฉันก็ตื่นเต้นมากเหมือนกัน Agreed. Okay, let's continue on. I can sense his aura from here. สคารามุสท้าทายสำเร็จ Who would have thought the world would be so eager for my birth? I remember you, Booer, the god of wisdom, and standing beside you, the traveler. Is he all-knowing and powerful now like Greater Lord Rukkhadevata? No, I can't feel the same kind of divinity I felt from the Greater Lord. It seems that the sages didn't get the chance to infuse the divine knowledge capsules into him. But even still, he has undoubtedly become a true god now. So we're too late? The Balladeer has already become a god? The Balladeer. A long bygone title. When my spirit ascended to divinity, I felt as if I had existed for the same number of epochs as heaven and earth. Looking back, the existence of what once called itself Kunikazushi appears infinitely small and ugly. โซชิโนะคามิ อินทรแห่งอนันต์ It really feels like the gods! A body that capitalizes on the Balladeer's original construction as a mechanical puppet, with the Gnosis serving as a constant power supply. ใช้พลังงานจากโนซิส How much effort and resources did the sages put into this? From a purely technological perspective, it's a commendable achievement indeed. It's no exaggeration to say. You sure are something! Dishing out compliments at a time like this? But I don't think he's reached the spiritual height of a god. จิตสำนึกยังเป็นบาลาเดียคนเดิมอยู่เหรอ Strife is engraved upon every god and every gnosis brought forth into this world. Can you feel it? The exhilaration of such power and the thrill of anticipation for our contention. Nahida wouldn't feel the same things as you! Do you not realize that you are interrupting a conversation between gods? ยังเป็นบาลาเดียคนนั้นจริงๆนั่นแหละ The strife engraved upon a gnosis. You're talking about the Archon War. Tevat's current peace was not easily won.
I didn't personally participate in the Archon War, but the way I see it, all those losses were meaningless, driven by the demands of the laws. There's no point in bringing it up again. Is that so? Yet I am deeply disappointed that I was never allowed the fortuity to personally participate in the Archon War. This is a first. Encountering a god in this world who does not crave power. No wonder your own people have abandoned you, God of Wisdom. แต่นับจากนี้ไปผู้ติดตามของนาฮิดะจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Your judgment is as your existence, unsubstantial. This is where everything ends, Boer, the God of Wisdom. อ๋อนี่สมญานามปีศาจของเขาคือบัวนะ You should know that wisdom cannot solve every problem. Like now, where your only option is to face me in combat. Come. Let us reenact a scene of the Archon War. Come and inaugurate my birth as a god. no Kami พลังบน Make yourselves at home. Just leave her alone. Feeble human. เก็บล็อกพลังงานที่เกิดจากการต่อสู้เพื่อเพิ่มพลังให้ Neo อากาชาเทอร์มินอลและเปิดใช้งาน Elemental Matrix เก็บพลังงาน Solidify. Perish. ต้องคอยหลบ Gotcha. Take it easy. อ๋อนี่ไง At my command, เปิด you ใช้งาน shall fall. เดี๋ยวนะ L1 สี่เหลี่ยมอ๋อยิงไปแล้วตุ้มเปิดใช้งานแมทริกธาตุไฟฟ้าอ๋อแมทริกธาตุไฟฟ้าอีกครั้ง Stabilize. Stand with me. อ๋อนี่พลังงานอยู่ข้างล่าง Feeble Commit to memory. เกี่ยวไหมเข้าไปหาน้องเกี่ยวไหม My endless cycle begins. Gather. เวลากด L1 จะเป็นอันนี้นะครับ The bond is strong. เก็บล็อกพลังงาน Insignificant test. Here comes the catch. แต่ลองยิงเองได้ไหมยิงเองได้นี่ยิงเองได้เลยยิงเองได้เลย ประกอบร่างแล้ว ตัวใหญ่มาก Stabilize. Stand with me. Quietly now. Take it easy. ทำอะไรไม่ได้ Grow. Kneel. อ๋อ ก็คือจังหวะที่ลงมาก็อาจจะทำให้เราพอโจมตีได้เนี่ยพอจะโจมตีได้ Burn to oblivion. เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ Kneel. Solidify. นี่อะไรเฮ้ยทำลายได้แล้ว Reanimate.
reality is pain. Oh. นาฮิดะโอ้ยนอนโอ้ยโดนจับไปแล้ว This is supposed to be a battle between gods, yet you choose to hide behind a mortal. And now, you're acting like you'd sacrifice yourself for a human. Are you having fun proving a false sense of heroism to yourself, Boor? อ๋อ นาฮิดะ The data collection is almost complete. Do you even know how many times you've tried to take my gnosis from me? เก็บข้อมูลรวบรวมแล้ว เอ๊ะ We just concluded the 168th loop. 168 Did you know that in the effort to create you, the people of Sumeru were forced to live through the exact same number of Sabzerus festivals and Samsara cycles? The power of dreams. When did you use it on me? พลังความฝัน You can't even defeat me in a dream. What do you hope to achieve with this little trick? Come, traveler. Just like before. Allow me to awaken the memories in your dreams. ความทรงจำจากความฝัน 168 รอบ It's more than that. Compile everyone's wisdom in the name of the Archon. That is the original function of the Akasha. I've sent everything that happened just now to the people of Sumeru in the form of knowledge. I've asked them to help you find a way to defeat the false god. ขอให้ทุกคนช่วยหาวิธีเอาชนะ สุดยอด ทุกคนช่วยกันคิดวิธีปราบสคารามุชปัญญาแห่งซูเมรุ นี่เลย Meaningless tricks won't save you. ความสามัคคีนี่มันโชเน็นนี่มันสุดยอดจริงๆ หลบได้ Are you done with your tricks? Can I finally take this as a real battle between gods? I'll leave this to you, the first sage. นักปราชญ์คนแรกของเบอร์ นักปราชญ์คนแรกของโอ้โหเรียกว่าตำแหน่งในซูเมรุก็สุดยอด นักปราชญ์คนแรกของเบอร์บัวอะไรไปกันดีไปกันดี I will have order. Stabilize.
เราเหมือนแบบนอกจากเป็น honorary knight ของที่มอนสแตทเราก็ยังเป็นนักปราชญ์คนแรกของเทพแห่งพฤกษาซูเมรุกุสนาลีด้วยสุดยอดไปเลยเก็บกันโอ้นี่น้องก็ยิงนี่ทดลองใช้นะฮิดะReality is pain. Good riddance, cruel world. ทำลายเนวาน่าเพื่อสร้างบล็อกพลังงานอ๋อนี่ใช้พลังธาตุไม้ทำลายได้นี่เก็บบล็อกพลังงานโอเคเก็บบล็อกพลังงานนู่นโอเคYour new god awakens. อ๋อ Now, your eyes have been ได้แล้ว Busted. Quietly now. Kneel. Stabilize. โอ้มีแบบข้างบนด้วย Solidify. เก็บพลังงานอ๋อมันมีให้เราแบบพุ่งไปได้ด้วยยิงยิงตู้มสุดยอด Stabilize. Our bond is strong. อ๋อเข้าใจแล้ว Reality is pain. เดี๋ยว Gather. เรียบร้อยอ๋อ Humans. Filthy humans.โนซิสไฟฟ้าของไรเดน No! Wait! Please! Anything but the Gnosis! That's mine! Don't even try! I'll never go back! อ๋อ โนซิสของไรเดน We haven't yet found the answer to the most important mystery. Irminsul is still waiting to be saved. With the power of another Gnosis, we may now finally understand the last memory of Greater Lord Rukkhadevata. That's right. This is the last memory last of my memory predecessor. ความทรงจำสุดท้าย
Huh. This sure seems very different from what Paimon imagined. Yes, that is our destination. But I didn't expect the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata to be as polluted as this. จิตสำนึกที่หลงเหลืออันสุดท้ายของท่านหญิงลุคเดวทาหรือว่าจะเกิดจากความรู้ต้องห้าม Forbidden knowledge? It seems you know about the your inference seems logical enough. Forbidden knowledge once polluted the desert thousands of years ago, but was successfully repelled thanks to King Deshret's self-sacrifice and Greater Lord Rukkhadevata nearly exhausting her power. Then, a second instance of forbidden knowledge pollution occurred during the Conria Cataclysm 500 years ago. การปนเปื้อนครั้งที่2ความรู้ต้องห้าม But I'm afraid it is much more serious this time, with Irminsul itself already in danger. So, if we're in the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata, and it's also been affected by forbidden knowledge pollution, then does that mean, in order to save us, Greater Lord Rukkhadevata? Yes. It's very possible that she sacrificed her life in the fight against forbidden knowledge. She didn't completely eradicate forbidden knowledge, but if it weren't for her actions, the pollution would have been far more rampant over these past 500 years. ถ้าไม่ได้กำจัดได้เสร็จได้ถึงแม้จะกำจัดไม่ได้สิ้นซากแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรไปบางอย่างการปนเปื้อนมันคงไม่ได้มีแค่นี้หรอก The way that everyone, including me, has forgotten everything about forbidden knowledge may very well be due to her restoration of Irminsul. ทุกคนลืมความรู้ต้องห้ามไปแล้ว Do you feel I'm just sharing her pain? The pollution of her consciousness here is severe. There is madness, chaos, and pain all around us. Did she fight to resist the forbidden knowledge pollution in such terrible conditions, all the way up to her last breath? She even used her last remnant of lucid consciousness to leave a clue for us to follow. เบาะแสที่เธอพูดถึงคือ Yes, her words were distorted by forbidden knowledge, so that's all we could hear. But now, we have a chance to find the answer to this mystery. We can cross the polluted consciousness until we found the right path to meet with her lucid consciousness. And then, we'll let Greater Lord Rukkhadevata tell us the truth in person. หวังว่าคำตอบนี้จะช่วยทุกคนได้ Each นะ of us need to be mindful of the state of our own consciousness while we are here. Even with the Gnosis' protection, we must always keep a clear mind. That's so scary. Don't worry. It should be easy enough for you to keep that mind of yours clear, Paimon. Let's go. ไปลุย Are we in the air? And Hey. why is there a huge boat? That's the boat of consciousness, which symbolizes reason here. Its course is the นาวาแห่งจิตสำนึก What are these? The monsters seem to have been affected by them. Quietly now. Things are about to get dicey. Oh, ไอ้พวกนี้ This is order. Gather. Dissipate. Make yourselves at home. Grow, grow, grow. Gotcha. This might hurt a little. Stand with me. I'll settle this. Look! A floating sigil has appeared in the sky!
Order guide you. Our bond is strong. Busted. เรือ Solidified. Here comes the catch. Sharing my knowledge. This is order. Committed to memory. Dissipate. Gotcha. To control the boat of consciousness, we need to find the helm first. หาหางเสือให้เจอ นี่ไง We changed direction. Are we still going the right way, Nahida? Judging from the current route, the boat of consciousness will soon take us นา out วา of แห่ง here. จิตสำนึก โอ้ฉากคล้ายๆที่เราไปสู้กับไอตัวตอนทำเควสอารานาราเลย มีโค้ง We'll be arriving at our destination soon. How are you feeling? Are your minds ๆ still มีความ intact? คิดแปลกๆแวบมาบางครั้ง But everything's been completely normal for Paimon. Hopefully there won't be Paimon any ไม่ more เป็นไรเลย interruptions. This time, we should be able to meet Greater Lord น่าจะได้ Rukkhadevata. เจอท่านหญิงลุคเดวทา Are สัก you ที saying you've never met Greater Lord Rukkhadevata before? No, it seems that my birth and her death took place at the same time. รู้สึกว่าฉันจะเกิดมาตอนที่เขาตายไป Otherwise, I think she would have given me a little more guidance. Hey, you've done a great job, Nahida. อลังการมากครับฉาก ตั้งใจทำจริงนะ So, is this the place you were Irminsul. talking about? The base of Irminsul? มินซู เราเข้ามาอีกแล้วนะครับ เข้ามาถึงมินซูอีกแล้ว Well, this is the place. จะเป็นที่เดียวกันในความทรงจำเลย We're here to find Greater Lord Rukkhadevata, but the one standing over there Is that me? เหมือนฉันเป๊ะเลย Are you Greater Lord Rukkhadevata? Yes, that's me. Are you surprised by my appearance? ใช่สองคนที่เหมือนกัน Irminsul and the surrounding lands have been reproduced here as they were years ago. But this is just a realm of consciousness. อันนี้เป็นแค่ภาพจำลองในมิติจิตสำนึกเท่านั้น We are manifestations of the same nature. Hence why we would appear exactly the same. แก่นแท้ของฉันกับเธอเหมือนกัน เราสองคนจึงปรากฏรูปลักษณ์เช่นเดียวกัน We're of the same nature. Because you are me, and I am you. เพราะเธอก็คือฉัน ฉันก็คือเธอไงล่ะ You are me in the new samsara. เธอคือสังสารวัฏใหม่ของฉันไง The new samsara? As Greater Lord Rukkhadevata, I'm the avatar of Irminsul. And you are the purest branch snapped from Irminsul. ฉันเป็นร่างอวตารของมินซู ส่วนเธอเป็นกิ่งบริสุทธิ์ที่สุดซึ่งถูกหักจากมินซู Imagine it this way. Even if a tree dies, its branches will eventually take root and grow. I'm merely the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata. The real me has presumably died a long time ago. ตัวจริงของฉันน่าจะตายไปนานมากแล้วสินะ
Judging from your appearance, I've probably been dead for 500 years. ฉันน่าจะตายไปประมาณ500 ปี But you're finally here. My new self in the samsara. สุดท้ายเธอก็มาสักทีนะตัวฉันในสังสรรค์วัดนี้ ท่านหญิงน้อยกุศนาลีกับท่านหญิงลุคเทวทาผู้ยิ่งใหญ่ If this is true, then am I going to be a great archon like you someday? สักวันหนึ่งฉันจะกลายเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่แบบเธอไหม Though we share the same nature, our fates are bound to be different. All things have their own fate. แก่นแท้เราเหมือนกันแต่โชคชะตาย่อมแตกต่างกันสรรพสิ่งล้วนมีโชคชะตาของตัวเองนะ When a branch grows into a mature tree, it won't be the same as the original tree. กิ่งที่เจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ย่อมไม่เหมือนกับต้นเดิมทุกกระเบียดนิ้วอยู่แล้วล่ะ That's why fate is the ultimate knowledge, isn't it? That's a great insight. Yes, very good. ฉันเห็นด้วย It's also precisely why you won't become like me. เธอจะไม่กลายเป็นฉันอีก Really? But perhaps you may become an even greater archon than I. แต่เธออาจจะยิ่งใหญ่กว่าฉันได้นะ I already see a determination in you that I didn't possess in my time. And the future that it leads you to will be yours alone. ฉันเห็นปณิธานที่ฉันไม่เคยมีจากตัวเธออนาคตที่มันจะชักนำไปที่เป็นโชคชะตาของเธอแต่เพียงผู้เดียวความหมายของเขาก็คือกุศนาลีอาจจะทำอะไรได้ยิ่งใหญ่กว่าที่ลุคเทวทาเคยทำได้ Along with the blessings from your past experiences. สิ่งเหล่านั้นก็เป็นพรจากประสบการณ์ทั้งหมดที่เธอเคยเจอ Don't เช่นกัน worry. The growth of wisdom is like that of a plant. วางใจเธอ You กัน only need to wait quietly for the flower to bloom. การเจริญเติบโตของปัญญาก็เหมือนกับต้นไม้ใบหญ้าเธอแค่เฝ้ารอให้ดอกไม้เบ่งบานก็พอแล้วล่ะฉันก็เชื่อว่านายฮิดะจะต้องกลายเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน Come to think of it, sages never had the faintest inkling of the meaning of wisdom. Thank you. Nothing makes me happier than discovering that the archon I always admired was in fact myself in another fate. It's so nice to speak with you, Greater Lord Rukkhadevata. I've always wanted to meet you. The feeling is mutual. From the moment I snapped the branch off Irminsul and created you, I've also looked forward to talking with you. ฉันเองก็เหมือนกันตั้งแต่ตอนที่หักกิ่งมินซูแล้วสร้างเธอขึ้นมาฉันก็เฝ้ารอจะได้คุยกับเธอแบบนี้อยู่ตลอด Could you tell me why you wanted to create me? And what exactly happened when you died? Ah, I see. You're here seeking answers, right? Everything that day, even the sky itself, changed into a color like this. เป็นภัยพิบัติแคนเรอาจริงๆด้วย At that time, the seven were all summoned to the nation of Conria. Except for คันเรี me. ย I had a more important task to attend เท to. พทั้ง7นอกจากฉันถูกเรียกตัวไปที่แคนเรีย I had to protect Irminsul. ฉันต้องปกป้องมินซู The disaster occurred together with the pollution of forbidden knowledge. At that very moment, with my consciousness connected to Irminsul, I sensed something was wrong. The pain started to torment my mind. By the time I reached Irminsul, it was already displaying signs of ถูกความรู้ corruption. ต้องห้ามกัดกร่อน Had I not repelled the pollution of forbidden knowledge with King Deshret thousands of years ago, I might have felt even more hopeless and lost. หากไม่ใช่เพราะว่า1,000 ปีก่อนฉันกับราชาเดเทรสเคยได้ร่วมกันจัดการการปนเปื้อนของความรู้ต้องห้ามมาก่อนไอ้นี่มันคือครั้งที่2ฉันในตอนนั้นคงจะร้อนใจจนทำตัวไม่ถูกแน่ So what exactly is ความรู้ต้องห้าม forbidden คืออะไร knowledge? It's a kind of knowledge that doesn't belong to this world, and a form of truth that can't be understood. ความจริงที่ไม่สามารถเข้าใจได้ It came from the very bottom of the abyss. Even I could never understand it. มาจากก้นเหวอบิสแม้แต่ฉันก็ไม่สามารถเข้าใจ The มันได้ world is constantly rejecting it, leading to all kinds of bad phenomena. อบิสนี่เอง If we allow forbidden knowledge to pollute Irminsul, I'm afraid the entirety of Tevat could fall apart. ทั้งเทแวตจะต้องพังทลายแน่ So, there's knowledge that even the god of wisdom can't understand? At that time, I knew I couldn't repel the forbidden knowledge with my strength alone, which is why I created a device that compiled human wisdom and named it the Akasha.
ฉันถึงได้สร้างอุปกรณ์รวบรวมปัญญาของมนุษย์และตั้งชื่อมันว่าอาคาชา It's truly the world's most amazing invention. Thank you. For a long time, I thought dreams were the fruit of human wisdom. Though it was selfish to do so, I borrowed people's dreams using the Akasha. Then I compiled their wisdom and all of my own power. ฉันใช้อาคาชายืมความฝันของผู้คนแล้วนำปัญญาของทุกคนมารวมเข้าด้วยกันแล้วสละพลังทั้งหมดของฉันออกไป Did it work? Thanks to the wisdom of the people of Sumeru, almost all the forbidden knowledge was cleared from Irminsul. ความรู้ต้องห้ามถูกกระจัดออกไปจากมินซูได้จนแทบทั้งหมด But things didn't go as smoothly as I thought. I had a terrible headache, which gave me an uneasy feeling. And then I remembered that my consciousness was also connected with Irminsul. It brought me knowledge and wisdom, but vile corruption as well. อ๋อ การปนเปื้อนก็เลยเชื่อมต่อมาถึงเขาด้วย From the very beginning, my existence had been polluted by the forbidden knowledge. Oh no. I've experienced that pain in your consciousness. Yes, but my feelings weren't important. The important thing was, even if I died, my existence and everything related to me would continue to exist in Irminsul as memories and knowledge, meaning that the forbidden knowledge couldn't ever be permanently eradicated. ถึงแม้ฉันตายไปตัวตนและทุกอย่างเกี่ยวกับฉันก็จะถูกเก็บเป็นความทรงจำและความรู้ในมินซูไอความรู้ต้องห้ามที่ปนเปื้อนก็จะไม่ถูกกำจัดให้สิ้นซากไปได้ There's no way for me to eliminate myself. It would be a sort of paradox. และฉันก็ทำลายตัวเองไม่ได้ด้วย So, I took the purest branch of Irminsul as my incarnation in the next samsara and left a trail of clues. ฉันจึงหักกิ่งไม้บริสุทธิ์ที่สุดของมินซูลงมาที่ยังไม่โดนปนเปื้อนเพื่อเป็นการเกิดใหม่ในสังสารวัฏของตัวเองและทิ้งเบาะแสไว้ All in hopes that you would come here and remove me and my pollution from Irminsul forever. เขาไม่สามารถทำลายตัวเองได้ก็เลยรอให้นาฮิดะเนี่ยมาเพื่อที่จะมาลบตัวเขาที่มันยังมีความปนเปื้อนออกไปอย่างสมบูรณ์นี่แหละคือความปนเปื้อนที่เขาลบออกไม่ได้ So you realize what that implies? Irminsul has all the knowledge and memories of this world. Removing me from Irminsul means I essentially will never have existed in this world. ถ้าลบฉันออกจากมินซูก็เท่ากับฉันไม่เคยปรากฏขึ้นบนโลกนี้มาก่อนเขาถึงลบตัวของเขาออกไปไม่ได้แต่ความรู้ต้องห้ามเนี่ยมันอยู่ในตัวเขาด้วยมีทางเดียวต้องลบลุคเดวทาออกไปจากมินซูก็คือต้องลบถึงจะช่วยได้ But this is the only way to save Irminsul. คนจะลืมลุคเดวทาเหรอ People love you so much and they've missed you so much over the past 500 years. How can we just forget you like this? Is there really no other way? There must be something else I can do. รู้แล้วคำพูดที่จริงๆเขาอยากจะบอกเราคือโลกจะต้องลืมฉันไม่ใช่โลกลืมฉันไปแต่โลกต้องลืมฉันถึงจะช่วยแก้ปัญหาให้กับมินซูได้ You're the god of wisdom, Buer. เบื่อ You should know that there is no other way. เรียกว่าเบอร์แล้วกันนะเบลอเหมือนเบอร์1เบอร์2แล้วกันนะเบอร์เทพแห่งปัญญานะเบอร์ But this is so cruel. No need to feel so sad, Buer. เบื่อ As someone who delights in wisdom, บัวแล้ว you กันนะ should บัว feel joy at finally finding the answer. These are the words in their entirety. The answer you've been seeking all along. Let the world completely forget me. นี่ไงขอให้โลกลืมฉันไปโดยสมบูรณ์ We all nestle under the great tree of wisdom, peering out to perceive the world. From the earth and from the rain, we perceive its wonders until we become a white bird to perch atop a branch and finally snap off the most important leaf. Once upon a time, I alone dreamed in this world,
In my dreams, everybody would also dream after they fell asleep. Wild and wonderful thoughts would emerge from their minds. Some tumbled to the ground, and others floated to the sky, connecting all things in the world into one dazzling net. Among a plethora of worlds were numerous smaller worlds, all of fate, finding within the tapestry their brilliant glow. I gradually understood that these indescribable and constantly changing things are the most profound things in the world. Only they can completely repel the madness. Only dreams can awaken consciousness from the deepest darkness. นี่คือความปนเปื้อนที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นเอง I'm the one who posed this question, yet also the one who sought a solution. Saving the world with the dreams of the people used to be my answer. And now, you've also found your own answer, and I shall return all the dreams to the people. ดุลยศาสตร์หายแล้วคอลเล่ Goodbye, people of Sumeru. May you be blessed tonight with the sweetest of dreams. คืนความฝันให้กับทุกคน นาฮิดะ I'm alright. I'm just a little confused. ไม่เข้าใจอะไรเหรอ We've just saved the world, right? ใช่ So why am I crying? I don't know where this feeling inside of me is coming from, but I feel very sad. เธอจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ได้ไหม Just now, we used the power of two gnosis to successfully connect with the human soul consciousness from 500 years ago. ลูกเทวทาไม่มีตัวตนอยู่อีกต่อไปแล้วแม้แต่นาฮิดะก็ไม่รู้จัก We removed the remaining pollution from Merman Soul. ที่ฉันยังจำได้เพราะฉันไม่ใช่คนของที่นี่สินะ What's wrong? Weren't you there just now? ไพมอนก็ไม่รู้เหรอทุกคนลืมท่านหญิงลูกเทวทาไปหมดแล้วจริงๆเหรอฉันควรจะบอกความจริงกับทุกคนไหมนะวิ่งไม่ใช่วิ่งเสียงอะไรน่ะรู้สึกง่วงจังโอ๊ยเราจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ลืมลูกเทวทาไปด้วยหรือเปล่า Huh? That sound. Traveler, Paimon. I've been waiting here far too Dottore! long. But finally I have the chance to be alone with you. All the precious time I wasted has finally paid off. The doctor. What have you done? Just a type of sound wave that can quickly put defenseless people into a dream. As I expected, it doesn't have any effect on gods. This is the only thing of interest I found among the sages' research. I thought I'd take it for a little spin. Don't worry. I know you would never forgive me if I actually killed them. I'm here to negotiate with you. Naturally, I won't do anything dangerous that could potentially damage our... Negotiate with me? I heard you had already left Sumeru. Why are you here again now? I left Sumeru, but I also stayed in Sumeru. มีดอตโตเล่หลายคนเหรอเนี่ย Even the god of wisdom is restricted by the habits of cognition. How disappointing. You mean there are many different versions of you in this world? An astute guess. Even the same individual will have different cognitions at different ages.
นี่ไงเฉลยดอตโตเร่ด้วยเป็นร่างเดียวกันแต่ก็รับรู้แตกต่าง A กัน long time ago, I made a major decision in hopes of preserving all my perspectives of how I observe the world. Observation is the first step of any experiment, but observing the current world doesn't satisfy me. So I saved segments of all my ages and made them into independent individuals. That's all there is to it. Indulge me. How does the God of Wisdom find my method of seeking knowledge? It's an insult to the very concept of life. Life inherently has many rules and restrictions, each with its own significance and reason to exist. Good. Amazing, even. Indeed, it's difficult for humans to make peace with themselves, not to mention oneself from a different period. Since you're in the academia, why wait until now to show up? You could very well have stopped us and helped that fake god. Simple. Let me ask you this. Would any staff member ever help the subject in the middle of an experiment? It was my experiment. So why should I interfere with the results? The academia saw the plan to create a god as their ultimate goal, yet you only saw it as an ordinary experiment. You really are crazy. If the experiment succeeded, you would have had a new god on your hands. Would you still take the same stance? Would you still hold the same view of yourself? I'm first and foremost a scholar. These results should be left to the judgment of the hypothetical me confronted with that outcome. But as an individual, you don't have any sense of belonging. You seem to have even fewer convictions than a typical scholar. Oh no, I certainly have my own convictions. They just don't fit your standards, that's all. All right, that's enough conversation for today. The experiment is over, and it's time to tidy up the equipment and reclaim any useful materials. For example, the Gnosis. Lesser Lord Kusanali, you're an intelligent Archon. I'm sure you understand the disparity in our combat abilities at this time. Besides, you have no way to use that Electro-Gnosis in battle. Didn't you say you were here to negotiate with me? Somehow, it's starting to seem like you intend to take it by force now. I'm merely stating a fact. After all, I'm also a scholar. Naturally, I hope to show proper respect and dignity to the God of Wisdom. Your hypocrisy is built on absolute confidence. I understand your scheme, but... What if I were to destroy the Gnosis now and awaken the heavenly principles? ถ้าฉันทำลายโนซิสในตอนนี้แล้วปลุกกฎแห่งสวรรค์ขึ้นมาล่ะ Awaken the heavenly principles? Do you think that's really possible? The heavenly principles have been silent for many years, but the Gnosis are symbols of their control over Teyvat and all the laws. กฎแห่งสวรรค์เงียบหายไปนานหลายปีอันโนกอสแน่เลยแต่โนซิสที่กฎแห่งสวรรค์ใช้เป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมดูแลโลกแห่งเทแวตและกฎเกณฑ์ทั้งปวง Will the destruction of a Gnosis attract the attention of the heavenly principles? Heavenly And if so, Principle how do the Fatui plan to deal with the consequences? Heavenly Principle ชื่อจริงของ The Unknown God แน่ๆเลย Heavenly Principle ใช่ผู้ควบคุมกฎแห่งสวรรค์ Do you dare to gamble such a possibility with me? Gamble? How surprising. I thought you would show evidence or use rigorous reasoning to prove your point. The word gamble is the last thing I expected to hear from the God of Wisdom. But this is a clever move. You must have seen through me when I first captured your consciousness. As a scholar, I respect all possibilities. This has always been my principle and is an essential trait as an experimenter. Indeed, I can't ignore this possibility. So tell me then, what are your conditions? เปิดรับการต่อรองแล้ว This foreign Gnosis will only lead to disaster if it stays in Sumeru.
ต่อให้เก็บโนซิจากต่างแดนไว้ในซูเมรุก็มีแต่จะทำให้เกิดหายนะ But this electronosis is the prize I obtained after defeating one of your fellow harbingers. แต่โนซิสายฟ้านี้เป็นของรางวัลที่ฉันได้หลังจากเอาชนะผู้บริหารคนหนึ่งของพวกคุณ Now, as the one who initiated this cascade of events, shouldn't you pay the corresponding price? ถ้าอยากเอาของรางวัลไปจากฉันคุณก็ต้องหาค่าแลกเปลี่ยนสมน้ำสมเนื้อ Price? Interesting. What price would you have me นาฮิดะสู้ How about erasing all your other segments? ๆกำจัดชิ้นส่วนอื่นๆของคุณทิ้งเป็นยังไงล่ะ So this is how you wish to restrict me, the most threatening opponent of the Nation of Wisdom. What you request of me is like plucking out the eyes I have placed in the dimension of time. อันนี้น่าจะเป็นพล็อตเพื่อช่วยให้ดอตโตเร่เนี่ยมีทางลงว่ามีหลายร่างแล้วก็เคลียร์ทิ้งตอนนี้เหลือร่างเดียวแล้วไม่งั้นคนก็จะต้องสงสัยตลอดเวลาว่าดอตโตเร่เนี่ยมีกี่ร่างแล้วตายหมดหรือยังดังนั้นก็ใช้เนื้อเรื่องตัวนี้ในการทำให้เขามีทางลงพี่ได้คิดว่านะดอตโตเร่ยังไงก็จะต้องยอมทำลายร่างอื่นๆแน่ๆ Segments are extraordinarily difficult to make. They require extremely rare resources and enormous amounts of time and effort. Yes, how very interesting. Can I assume that you have long been wary of me? Among all the versions of me, this segment you see now is the most selfish. ในบรรดาฉันทั้ง If หมด it weren't me, your idea wouldn't have worked. ชิ้นส่วนที่เธอเห็นตอนนี้เป็นชิ้นส่วนที่เห็นแก่ตัวที่สุดถ้าไม่ใช่ฉันเธอคงไม่ได้สนใจ What แน่ did you see when you were imprisoned? You were observing me, and that's how you know I've long grown tired of their doubts and endless arguments. Like you said, it's difficult to make peace with yourself. Being as smart as you are, have you managed to do that? ต่อรองกับดอตโตเร่ร่างหนึ่งให้ทำลายร่างที่เหลือ I see. If you think all those versions of me are worth a gnosis, then deal. นี่ตกลงแล้วดอตโตเร่จะทำตามสัญญาจริงๆเหรอ You sure didn't hesitate much. Is the relationship between all the versions of you really that bad? I don't think there's any need to dwell on that. The surplus versions of me can be exchanged for a gnosis. Do you think anyone can offer themselves at a higher price? เขารู้สึกว่าตัวเขามีค่ามากถ้าแลกร่างอื่นๆกับโนซิสได้ก็ยิ่งยกระดับให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเหลือเกิน Besides, with my abilities, it's only a matter of time until I find better perspectives. Perhaps it's best to say you're just temporarily ahead. But what I'd like to know is, how can you be sure that I've really erased them? แล้วเธอจะรู้ได้ไงว่าเขาจะกำจัดจริง I can see your remaining honesty. ๆฉันเห็นมันแน่ What a ridiculous decision! You can't be serious. How could I have been so short-sighted? You think this is the end? Wait, I'll have my revenge. You'll make this moment count. You will regret this. Well, have you confirmed that it's complete? อ๋อใช้พลังทำลายกันอย่างนี้เลย Here, take it. โอเคถือว่าดอตโตเร่ได้ทำลายร่างอื่นหมดแล้วเหลือร่างเดียวแล้วนะแล้วก็ได้เช็คแล้วด้วยว่าไม่ได้โกหกก็คือสิ่งที่ผู้เล่นจะสงสัยนะแล้วก็ยอมให้โนซิสสายฟ้า The future of Sumeru City will be in my hands alone. I will shut down the Akasha and let curiosity and the thirst for knowledge drive the realm of academics once again. ฉันจะเป็นผู้ดูแลเมืองแห่งวิชาการในอนาคตและฉันจะปิดอากาชาเพื่อให้ความสงสัยความเลือกแห่งผู้คนมาควบคุมแวดวงวิชาการอีกครั้งจะไม่ปล่อยให้คุณหาช่องโหว่ได้อีก It truly pains me that my academic achievements have never been appreciated in my homeland. Of course, I have no interest in being rejected by this city for a third time. โดนปฏิเสธครั้งที่3เหรอ Another chess piece. And where is your มาแค่ตัวเดียว Dendronosis? โนซิส
เดนโดของเธอ Don't ล่ะ be greedy, harbinger of Snezhnaya. อย่าโลภมากดีกว่าผู้บริหารแห่งสเนสเนีย No, this is a different transaction. If you intend to turn off the Akasha anyway, then there's no further use for the Gnosis of Sumeru, is there? ไหนๆเธอก็จะปิดอาคาชาแล้วโนซิสของซูเมรุก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรที่นี่ Besides, isn't it the Archon's duty to deliver what's desired of the Seeker? การบันดาลสิ่งที่ผู้แสวงหาต้องการคือหน้าที่ของเทพเจ้าไม่ใช่เหรอ Judging from your expression, you don't seem to find the idea very agreeable. ฉันจะใช้ความรู้แลกกับ Then เธอ let's ดี think ไหม of it this way. Since you're the god of wisdom, how about I exchange some knowledge with you? People exchanging knowledge with the god of wisdom is the stuff of legends. Yet here you wish to exchange knowledge for the god of wisdom's property. Arrogant as that is, it has piqued my interest. Let me ask you, have you in all your mighty knowledge ever heard the rumor that the skies of Tevat are fake? ท้องฟ้าและหมู่ดาวของเทแวตเป็นของปลอม That's the secret hidden by Ermin's soul concerning the truth of this world. Once I finish telling you about this, it will be time for me to say goodbye. With negotiations, we've all gotten what we wanted. Your arrogance may know no bounds, and convictions may mean nothing to you. But I'll still listen to what you have to say. นาฮิดะอาจจะตัดสินใจยอมแลกโนซิสเดนโดกับดอตโตเร่ในการบอกความจริงของโลกใบนี้ความจริงอันดำมืดหลั่งไหลเข้าสู่สมองผู้มีปัญญาทุกอย่างก็เงียบสงัดนาฮิดะรู้แล้วแต่เรายังไม่รู้หลังจากนั้น10 กว่าวันนั่นไงก็คือไม่ต้องใช้ใช่ไหมโนซิสเทพไม้เนี่ยฟาทุยได้โนซิส4 อันแล้วนะ4 เมืองได้ทุกอันเลยAre you awake? Kali says it's time for breakfast. ว่าแล้วเชียร์ว่ายังไงก็ต้องออกไปได้จนได้แน่ๆ Good morning. How are you feeling today? Good to hear. It looks like we've recovered pretty well. Not even Tainari could stop us from going out now, right? พวกเราหมดสติระหว่างต่อสู้ตื่นมาพบตัวเองที่กันดาวาวิวโดยมีทานาริกับคอนเล่ดูแลไซโน่เป็นคนส่งเรามาที่นี่ทานาริจะบ่นไซโน่ชอบส่งคนมาเขาแต่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีเราใช้พลังมากไปได้พักผ่อนเต็มที่ผ่านไปไม่กี่วันอาการก็ฟื้นตัวทานาริคอนเล่บอกว่าระบบหลักของอาคาชาถูกปิดลงอย่างสมบูรณ์ชาวซูมิรุจะไม่พึ่งพามันอีกต่อไปการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะต้องส่งผลกระทบต่อชีวิตของใครหลายๆคนแต่จะเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนอาคาชาไม่มีอีกแล้วจงดื่มแด่ชัยชนะพูดคุยกับคอนเล่ Good morning. Looks like you're awake. เรามาที่ซูเมรุก็เริ่มจากคอนเล่แล้วเราก็จะปิดจบกับคอนเล่เหรอเนี่ยอรุณสวัสดิ์คอนเล่เตาเหมือนอารานาลาเลย I hope you like it. It's nice to have you here, so well. Now that I've recovered from พอหายจากโรคเอเลซา I'm feeling better than ever.I can even prepare ดีใจด้วยนะคอนเล่ a day now. ในที่สุดก็หายสักทีนะคอนเล่ And Paimon bets they're all delicious. ถือเป็นข่าวดีนะครับคอนเล่ก็หายจากโรคแล้ว Oh, by the way, someone brought a letter for you after you went to sleep last night. ไพมอนไม่ได้รับแทนหรอ Paimon wanted to read the letter with you after you woke up. Oh, it's from Nilu. ของนิลู We're going to hold a feast at the Grand Bazaar and celebrate Saino's ฉลองคืนตำแหน่งของไซโน่ Mahamatra. As heroes of Sumeru, please be sure to attend. I'll wait for you. อีก2 วัน Oh, I've also heard that you've become เธอกลายเป็น heroes ฮี here โร่ as well. That's amazing. เรากลายเป็นฮีโร่ของเมืองนี้แล้ว ของทุกเมืองนะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก Everyone's aware of your abilities. There's no need to be modest. Anyway, let's go to the Grand Bazaar to have. Oh, before you leave.Be sure to inform Master Tainari. ดีจริงๆเลยดีจริงๆเลยนะครับเควสนี้ก็ยังดีมากๆนะคลายปมนะครับไปถึงฟาทุยไปถึงดอตโตเร่ไม่น่าเชื่อว่าจะกลับมาคลายปมให้ Good morning. หลอกคนเล่นนะแต่ก็ดีแล้ว We feel much better. อย่าให้เราเดาได้ง่ายเกินไป I'm recovering well. Thanks for asking. But from the looks of it,
You seem to be already busy with work again. It's fine. I'm not that busy, really. The Elazar patients have recovered, as well as Hypatia. For now, I only need to tend to my forest watcher duties. เหลือสคารามุสน่ะเป็นยังไงบ้าง Seems once Irminsul started getting better. Yes, but there are still some residual effects. ยังมีผลข้าง The เคียง withering is one example. Though it won't spread อ่า anymore, ไม่เพิ่ม the ใหม่ existing zones won't just แดน disappear. มรณะไม่เพิ่มใหม่ We แต่บาง forest จุด rangers will still need to do the work. ก็ไม่หายไปต้องให้เราจัดการต่อ By the way, we have some good news. Sino got his position back. ไซโน่คืนตำแหน่งนะ This news is hardly new. ฉันรู้ He แล้ว had ล่ะ already mentioned it to me before. Huh? You mean he was already here? He visited once, but he was afraid of disturbing you while you were resting. And you probably already know all about the celebration feast. Celebration feast? No, I haven't heard anything about that. Huh? But didn't Nilu say in her letter that they would celebrate Sino? Perhaps, or ไซโน่อาจจะไม่รู้ alternatively, เรื่ he องนี้ doesn't know นะ about it either. เซอร์ไพรส์ไง Come to think of it, Sino doesn't seem like the type who'd enjoy a celebration. You and Kale are both Sino's close friends. ไปร่วมงานด้วยกันสิ Why don't you come to the feast with us? Kala has taken over some of my tasks these days. I don't think she'll have time for ไม่ว่าง it. Not to. You see, some VIPs ช่วง have นี้ come ใน to ป่า the มีคนใหญ่ forest โต recently. มากันนะ VIPs? อ่า Very important Paimons? นาฮิดะแน่เลย Well, technically speaking, they are former อดีตคนใหญ่ VIPs. โต The sages involved in recent incidents have begun their training in the Avidya forest, and the people they had previously imprisoned have all been released. มาฝึกฝนกันในป่า อาจารย์ของไทนารีไม่เป็นไรใช่ไหม Yes, he's a little weak, but he isn't injured and his condition is... Lesser Lord Kusanali in her boundless mercy has decided to spare Azar and the other wrongdoers. Supposedly they were ashamed of their shallow ideologies and have decided to dedicate the rest of their lives to cultivating wisdom in the Avidya forest. ท่านหญิงน้อยคุสนาลีมีเมตตายอมปล่อยตัวพวกบาปหนักอย่างเอซากับพรรคพวกไป เขารู้สึกละอายใจต่อความคิดตื้นเขินตัวเองจึงตัดสินใจแสวงปัญญาในป่าอาวิทยาตลอดชีวิตที่เหลือ When they learned that Lesser Lord Kusanali had defeated the Balladeer and saved Irminsul, they were shocked at first, but also became happy, feeling that the sacred light guiding them on the path of discovering wisdom had begun to shine once เริ่มศรัท again. ธาในกุสนาลีแล้วสินะ As a result, work has increased for the forest rangers. That sounds really exhausting. There's nothing we can do, really. But that's another topic. Back to the matter at hand. Right! We're here to request permission. You've recovered well. You may go, ก็ but มาขออนุ be ญาตไท careful. นารีก่อนจะออกไปข้างนอก มันน่าจะเป็นบทส่งท้ายก็ต้องให้เราไปแหละ แกรนด์บาซาร์ ดีจริงๆนะ ซูเบ Well, there won't be any problems if the feast starts at that time. Mr. Zubair, I finished tallying things up here. Well, Is a simple reply really that much to ask of our guests? It's affecting our arrangements. Oh, it'll be fine. I was thinking the same thing. The feast will be held sooner or later, right? Hey, Nilu! Traveler, Paimon. We got your letters, so here we are! งานเลี้ยงฉลอง You're the best. The other guests haven't even replied yet. Huh? Are we the only ones that have arrived? Yeah. I had someone deliver letters to all of our guests. Look, I get it. Sumeru is in an extremely important period of transition right now, but Nilu is Sumeru's #1 celebrity ใช่ after all. คุณพูดถูก You have no idea how happy I am to talk to people with good taste. If you consider enjoying Nilu's dance as having good taste, then because Paimon thinks everybody will love her performance. That's right. We all think she's amazing too. Nilu is an absolute favorite among those of us who frequent the Grand Bazaar. Master Zubair, let's have a vote for the most outstanding audience members งั้น next เลือกผู้ช time. มยอดเยี่ยม Nonsense. It is not for us to determine the value of an audience, but indeed, we could try giving gifts to people กล่อง with ถ่ายรูป particularly good taste. Ooh, good idea. I don't want you giving pictures of me to everyone. There's always a lot going on at the Grand Bazaar. Yeah, and that's why I love it here. Traveler and Paimon,
Could you help confirm if the letters were actually delivered? เช็คเรื่องจดหมายเชิญ For some reason they didn't receive the letters. Yeah, we ไป can หา also check คน out how ต่าง everything in ๆ เดย่าอยู่ท่าเรือออลมอส I heard that Dia เอา was ไฮ in ทัม Port อยู่สถาบัน Ormos, and Alhaitham was at the Academia. เอาไฮทัมน่าจะกลายมาเป็นไอ้นี่นะ เป็นครูใหญ่ไปเลย As ไหม for Sino, we've only heard that he appears at the Academia from time to time. I'm not too sure about Rahman's whereabouts. As for Dunyarzad, I just hope she's feeling better. I sent her a letter, but I was afraid of disturbing Dunyarzad? her. Okay, got it. Let's go, traveler. อ่ะ สอบถามคนในสถาบันหนึ่งที่ที่เอาไฮทัมอยู่ มา We haven't seen Alhaitham anywhere. Let's ask. Hey there, have you seen Alhaitham around? Yes, it seems Scribe Alhaitham has Wang gone to the Hempanya. house of... But you're already the second group of people. Oh? Mr. Cave was just here asking about คุณ him. คาเว่ You wouldn't believe ก็มาหา how เขาเหมือนกัน terrible their relationship นี่ is. คุณคาเว่ And yet you two are here. Don't tell me everyone's here looking for ข่าวลือ gossip ของนัก about ปราชญ์ No way. Where's 'em. Ah, I see. คาเว่ก็มาหานะครับ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ญี่ปุ่นประกาศนักพากย์มาแล้วนะคาเว่เฮ้ย เอาจริงดิ Alhaitham should be around here somewhere, right? นั่นไงคาเฟ่ Oh, he's over there. But it looks like he might not have time for us. Just put down that worthless book and tell me what happened in the Academia. This is not just some worthless book. Do you have any idea how difficult it is to find a physical book like this in Sumeru? It doesn't matter. It's probably just another thing that you used your authority to get your hands on anyway. Just put it aside. Listen, I came back today only to hear that the sages have disappeared. ผมก็คล้ายๆกันคนละสีนะฮะ Oh, you sound surprised. I thought you would already know the inside story. Would I be here asking you if I knew? You're the scribe, not me. So just tell me what you know already. ดูเขาก็เป็นคนแบบสนุกแรงๆไม่ใช่คนนิ่งๆแบบไฮทัม Well, I almost became a sage. ฉันเกือบจะได้ขึ้นเป็นนักปราชญ์ Huh? Oh, don't sound too surprised now. You're the renowned Kave, light of the แสง Kashariwa. แห่งคาชาริวา Besides, as a master builder and craftsman, chances are you'll be appointed as a sage too. Why do I feel like you don't really mean it? Huh. What makes you say that? Maybe it's because you've never said anything good about me before. Yeah, well, I share a similar sentiment, and anyone who knows you as well as ธาตุไม้เหมือน I กัน do would surely do the same. Oh, you... See? This is why I hate discussing anything with you. Your ก็ ridiculous เป็นการเปิดตัว arrogant ตัวละครใหม่ attitude นะฮะ always gets in the way. It seems that you really can't stand my personality. Ha! What was your first clue? Well, then you might as well move out of my house. คนของย้ายออกไปจากบ้านฉันสิ เอ๊ะ Are you threatening me? Ugh, and don't change the subject. You, a sage? What a joke. The Academia might as well just close tomorrow. Are they having a fight? รออีกเดี๋ยวก็แล้วกันนะ Forget what's going on with the Academia. Haven't you been busy with your construction project? Don't get me started. I get angry just thinking about it. So, what great building did our master architect work on this time? Like I เขาเป็น need to tell architect you. Keep your nose out of นี่ my business. โนซิสไม่ใช่วิชั่นเขาท่านไม้เหมือนกัน No, ครับ I think we deserve to know.
Where were you when Sumeru needed you most? I was in the desert for a large project, but ไปสร้างโครง considering การ our ใหญ่ที่ habitat's ทะเล utter ทราย ignorance of architectural and aesthetic matters, you probably wouldn't understand. Which is truly unfortunate. I can only pity the man who doesn't understand the first thing about beauty and romance. Hold on, wait a second. What do you mean by when Sumeru needed me most? Well, while you were out fiddling around in the desert, many people came together to save Sumeru from a crisis. Ha! And you think I'd believe that? Look, all you really need to know is that Azar and all his accomplices have all been overthrown. Huh? What nonsense are you... It's no skin off my nose if you don't believe me. It's not like my Darshan was the one trying to apply for funding from the Grand Sage. You know what? I'll ask around. I'm sure someone knows what's going on here. ไม่เชื่อ You're dead if I find out you're lying to me. ไม่เชื่อคาเว่ไปละพี่เนทว่านะเขาต้องเป็น4 ดาวที่มากับเอาไฮทำตอนตู้เข้าแน่ๆเลย Oh, it's you two. What's... We're running some errands for Nilu. Have you received her letter? Letter? Nilu said she sent out a letter inviting everyone to a celebration feast in 2 days at the Grand Bazaar. We'll also be celebrating Zaino's reinstatement as General Mahamatra. If she addressed the letter to all Hatham of the Academia, then the letter should have gone to my คงอยู่ที่ห้อง office. ทำงาน I've been busy these days, so I haven't had time to check for any new mail at my office. Have you always been so busy with your... Of course not. I'm only busy these days because several sages have been dismissed พว recently กนัก and the ปราชญ์ whole โดนถอดตำแห Academia น่ง is... Tainari told us they all went to train in the Avidia Forest. That is already the best possible ending for the เป็น likes ตอน of จบ them. ที่ดีที่สุดละ 4 of the 6 great sages were possessed by their desire 4 for คนถูก power กิเลส and เข้าควบ attempted คุม to create a new god. กักขัง In ผู้มีส order ติ to 2 pull คน it ที่ off, เหลือ they even imprisoned the other 2 rational sages. To imagine such things could take place in the Academia. เป็นคนดี2 คน Yeah, you're right. Huh. Feels คณะ kind ทั้ง of 6 strange to hear them called that after all this time. Yes, at least that's how they're supposed to sound. It's said that when the Academia was first founded, ทั้ง the 6 คณะ Dendro Archon herself established the 6 great schools. Numerous Darshans have sprung up and faded. Only the 6 Darshans attaching themselves to the 6 great schools have stood the test of time and obtained permanent seats in the Academia. Now, the 6 Darshans are nearly synonymous with the 6 great schools, and the leaders selected for the schools are the 6 great sages. Among the 6 great sages, there is one central leader. Unfortunately, only the sages from Vahumana and Amorta remain now. They were imprisoned for opposing Azar and were only rescued after Azar's downfall. วะหุมานากับอโมตาเหลือเศษอยู่2 คณะ So who's managing things in the other 4 schools now? Yes. Normally, new sages are selected based on a strict set of criteria. Oh, didn't you just say something about becoming a sage? If they pick you, then we'd have a huge connection in Sumeru. Yes, about that. You didn't let me finish my sentence. The person in charge of personnel affairs nominated me to be the Grand เสนอ Sage ชื่อ in เป็น place แกร of นด์เซ Azar จ and help Lesser Lord Kusanali manage the Academia. แต่ปฏิเสธไปแล้ว I refused. จะได้เป็นแทนเอซาเลยนะ Why? โอ้โห อยากให้เอาไฮทำเป็นแกรนด์เซจ Be a จัง little more ambitious. I'm not even interested in being one of the 6 great sages. Like I said before, Oh, all right. So are you busy these days trying to find others to take the job? that's not my job either. I'm only responsible for handling important affairs within the Academia before the new sages take office. And the first thing I'll do is reject Kasharawar's application for funding. จะแกล้งคาเว่ By ก่ the อน way, who was that other person just now? Do we look like friends? Paimon doesn't know. That's what... His name is Kave, คาเว่ my roommate. เป็นรูเมท You could say he's the representative for Ksharawar scholars, ชาริวาสกอเลจ which is exactly why he always has so many problems. So everything that's happened recently must be a huge change for the people of Sumeru. Such is the work of the Academia scribe. Well, anyway, no matter how busy you are, since you are our planner, remember to attend the celebration feast in 2 days. All right, I'll see you there. โอเค จบไป1 เดี๋ยวเจอกัน โอ้โห ได้รับการทาบทามให้เป็น
ให้เป็นแกรนด์เซจเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะฮะเหมาะมากนะครับเอาจริงๆแล้วอะเหมาะสุดแล้วอยากให้เขารับตำแหน่งจังแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวละครย่อมมีความติดมีฮีโร่จะไม่รับตำแหน่งอะไรแบบทำง่ายๆแน่ๆนะแต่ก็ดีใจกับเอาไฮชัมนะเนี่ยมันเป็นช่วงการปิดท้ายเนื้อเรื่องที่ทำให้แบบเราได้รู้ว่าตัวละครต่างๆเนี่ยหลังจากช่วยเหลือซูเมรุแล้วเป็นยังไงกันบ้างไม่ห้วนๆเหมือนสมัยอินาซึมะก็เป็นการทำที่พัฒนาขึ้นนะครับมาหาเดย่าที่นี่กันยุนยศาสตร์ Is that Paimon I hear? Huh? Oh, it's been a while. How are you doing? Dunyazad! It's been so long since we've seen you! พวกคุณเป็นยังไงบ้าง I'm doing well. I can go as far as saying I have never. I don't know if you've heard, but Alazar has completely หาย disappeared. แล้ว And all the patients have ผู้ป่วยทุก recovered. คนหายดีกันหมด Are you kidding? Knowing them and the connections they've got, I'm sure they've heard about it. เดย่า That's right. My lady is feeling better now. อ๋อ อยู่ดูแลคุณหนู You still call me that, Dia. You've already informed my father of your resignation. I guess I'm just used to calling you my Resignation? Yeah, I might start losing my edge if I keep being a bodyguard for the Homayanis. You know that my parents and I are fond of you, and we appreciate you very much. I'm not a woman that's easily persuaded. When I took this job, I'd already decided that หลัง I'd จาก quit คุณ as หนู soon หาย as she ดีฉันจะ recovered. ลาออกเข้าสู่โลกกว้าง I want to take a risky job. จะไปหางานที่ท้าทายเขามีบุคลิกคล้ายๆเปิดโตเลยนะ We just finished one of the most dangerous jobs ever! I know. If I hadn't joined in that plan with you, I wouldn't have come up with this idea. I guess I still get fired up by that feeling of going all out in a fight. Life is short, and I'm happy that I got to be a part of that operation. ชีวิตคนเราไม่ได้มีเวลามากหรอกนะฉันดีใจที่ได้เข้าร่วมปฏิบัติการแบบ But นั้น the whole thing also made me realize that there are still many problems in Sumeru. And as a desert dweller, I'm still not completely ready to settle down on this side of the wall. Well, I remember a friend had someone bring you a message. You mean I'll hate them? I didn't expect him to still remember that. We just came from talking with Al-Haytham at the... Did he tell you that he suggested that I come work at the ฮะ academia? จะให้เดย่าไปทำงานที่สถาบันเหรอล้อเล่นนะ I heard that Azar and his cronies fell from power, and Al-Haytham told me that now was a good time to find a job in the academia. Whoa. Paimon can't see you being anything other than a mercenary. Me neither. But I... Ugh, forget about it. Al-Haytham probably just liked the way I worked and knew I'm good in a fight. But you know, if you take him up on the offer, อาจจะได้เป็นเจ้าหน้าที่มหามาตรา because you're super amazing. ใช่ The Matra have all the talent they need as long as they have Sino. In fact, I chose this job from the very start because I knew Even if being a mercenary means facing all kinds of danger. a lion has to return to the wild สิ sooner ง or โตต้อง later. กลับเข้าป่า If anything, being your bodyguard has been unfamiliar territory. I don't want to see you go. I'm glad to hear you say that. Come on, no need for the sad face. It's not like we'll never meet. Once the whole Dendro Archon thing is settled, everything เรื่อง in ของเทพ Sumeru ปรึกษา will ก็ take จ a บทุก turn สิ่ง for ทุ the กอย่างใน better. ซูเมรุก็ดีขึ้น That makes me happy too. ฉันเองก็ดี But ใจ a peaceful society will probably mean less demand for mercenaries like me. Huh? Well, no, not yet at least. จะอยู่เป็น I เพื่อนถึงอา promised ทิตย์ my หน้า lady I'd So, have you been in Port Ormos this entire time? Oh, did Neil... She heard that you were seen in Port Ormos, so she's... Huh. It was probably... My lady has been very energetic lately and keeps taking me on hikes, staying out even into the night. Right, and we tend to leave quite early in the คือคุณ morning, หนู so... หลังจากหายดีก็เที่ยวเต็มที่เลย I bet the letters at the reception desk. No wonder there wasn't a reply. Sorry to make you two come all the way. It must be something important for Nilu. Yes, she said they were จัดงาน preparing เลี้ยง a victory... Great! I'll be sure to attend. Count me in too. But is there some sort of dress? Since it's being organized by Nilu, I don't think she'll be too... All right. The feast will be held in 2 days, so don't... Sure. Thank you so much for letting us know. Oh, by the way, do you happen to know where Sino and Raman are? The General Mahamatra always comes and goes without a trace. Oh, But last time we met, he mentioned that he had หมู่บ้าน something อา else รู for Raman. Your guess is as good as mine. I only don't mention it. all right, on to our next... โอเคเดย่าได้เรียบร้อย ต่อไปก็ next stop
หมู่บ้านอารูไซโน่นะครับIt's been a while since we last visited Aru Village. Ah, there's Sino. ไม่เจอกันนานเลยนะ What brings you here? We recovered well, and Tanari agreed to let us leave. It seems Gandharvaville's medical treatment is... And Tanari is recovering well. That's good to hear. ขอบคุณที่พาเราไปส่งนะ You're the one who brought us to him when we... You're welcome. Tainari has excellent... But why are you just standing... I'm meeting some... Oh! รอคนเหรอ I've already talked with Candace and the village chief, but you know one of the people... Oh, by King Deshret's blessing, my friend suddenly appears in the desert. Don't tell me you've run into trouble and need... Roman! And...เซทาเรีย Oh, you know me? Oh, well... Don't worry, these are our friends. I see. ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง I'm doing well. Same here. Really, I feel that my whole... Yeah, you go... Alright, well, I've decided to leave the ลา academia. ออก What? It's not that I've given up on being a scholar. I will no เจอตัว longer ตนใหม่ pursue research like a... I can... I plan to leave the academia and กับ return to พื้น teach ที่ here ทะเล in ทราย the ทำงาน desert. สอนที่ทะเลทราย Sataria will return to support education here. She can't teach everyone on her own, but there are many of us Eremites all over Sumeru. ก็เลยเอา She came to discuss a กลุ่มเอลไม้มาช่วยกัน It's my hope that the Eremites can help. That is the true meaning. The people of King Deshret suffer from sandstorms, exile, and ignorance. Miss Sataria is more than ด welcome วง to ดาวใน come ทะเล teach ทราย you. ยามค่ำคืน The stars have always guided caravans. Thieves, soldiers... Oh, please. Where's all of... You deserve these compliments. Sataria's idea will bring much good to many... At first, I feared it was destined to fail. As you know, all knowledge is under their surveillance and control. But what I heard at that time has been haunting my heart. As if there were light... Sataria, you tread a treacherous... Sataria, why haven't you... Miss. These words sparked something in me. I gathered up the courage to approach the Grand Sage. Azar has received much needed punishment. Though... Lord Sino helped me obtain permission to leave the academia. My plan was able to go smoothly. You're all doing... Aside from that, I also have some other business to do. Lesser Lord Kusanali has allocated many resources to จัด support สรร and ทรัพยากร develop มา the พัฒนา desert. เขตทะเลทราย I've done some business for. I applied for a few batches of ทรั educational พยากรในการ materials ศึ from ก the ษาจากสถาบัน academia and sent them to several groups. That's exactly what the people here need. หนังสือรูปเล่มอุปกร Physical ณ์ books อื่น and other related items. Apart from this, the ระดมนัก academia วิ is ชาการ also ที่จะไป recruiting สอนในทะเล scholars ทราย that are willing. We must be persistent about this. And This is the first time in hundreds of years ความ we've หวัง had ใน a รอบหลาย glimmer ร้อย of- ปี Remember จุดเปลี่ยน these ของทะเล words. ทราย Here lies our faithful priest, Kasala. His wisdom is a miracle among the people, deserving of high praise and Kasala. admiration. I hope people with wisdom like that priest will rise again among the desert น่าจะเป็น dwellers. บรรพบุรุษของไซโน่ Enough นะ about us. Are you... No, not at all. Neela wanted to write to everyone. A celebration feast will be held in จัดงานเลี้ยงฉลอง We'll also be celebrating... ฉลองไซโน่ด้วย Judging from... celebration. It's the first time. Tanari was right. ไม่น่าจะบอกไปนะ This feast is for you. It's rare to see that kind of expression. No, not really. ฉันจะไปแน่นอน Well, I still have a lot to handle ปรา here. มานไม่ว่าง I'm afraid I won't be able to join เซทาเรีย you. ก็ไม่ The ว่าง messages. I'm sorry for how I treated you before, but now I understand the beauty of อ่า your เซทาเรีย dance. ฝากขอโทษ It's นิ like ลู a light shining in the sky. ฝากขอโทษนิ You ลู and the ด้วย art you symbolize are not only beautiful. Please keep dancing, and someday. Okay. โอ้ดีจังเลย Our job here is complete as well. Got it. เคยเป็นเครื่องมือของเอซามาก่อน ทุ่มหนึ่ง วันถัดไป
มันน่าจะเป็นการจบเควสเทพเจ้าของซูเมรุจริงๆนะครับบางทีเราก็คิดว่ามันจะ2 วันถัดไปมันจะมีต่ออีกไหมเพราะดูท่าทางแล้วหลายเรื่องยังไม่เรียบร้อยแต่ดูท่าทางอันเนี้ยทุกอย่างมันดูจบสมบูรณ์มากๆนะครับทั้งฟาทุยได้โนซิสไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาวุ่นวายที่นี่อีกถ้าได้โนซิสถึง2 อันไปแล้วนะครับไปแกรนด์บาซาร์ซึ่งก็ดีนะเพราะพี่ได้คิดว่าคือไม่งั้นมันจะยาวเกินถ้ามันจะมีอีกกว่านี้นะครับสำหรับเควสเทพเจ้ามันอาจจะยาวเกินไปบทนี้ก็ยาวมากๆแต่ดีมากๆนะฮะดีแล้วเคลียร์ปมมากมายทุกคนมากันแล้ว Everybody's already here. Looks like we're the last ones to arrive. I'm here. ไซโน There you are. สวัสดี Well, look who finally decided to show up. ก็มี You look ตัว like ละ you คร came here สำคัญ immediately after finishing up some work. But we're not late, are we? I propose that the last one who arrived be put in กล่าว charge สุนทร of พจน์ today's... Nah, there won't be any speeches. Oh, really? Come join us over here. Let's share some great food and drinks. นั่งกินกันบนเสื่อ Wow. งานเลี้ยงฉลองคืนตำแหน่งเจ้าหน้าที่มหามาตรา ทุกอย่างลงตัวมากๆนะทุกอย่างดูดีลงตัวแฮปปี้เอนดิ้งสวยงามแขกอีกคนที่ควรจะมาคือกุศนาลีน่าจะมานะนาฮิดะ Wow. It's so delicious. เนี่ยตัวละครนั่งพื้นไม่ได้ พี่เดชรีเควสทุกเวอร์ชันนะให้นั่งได้ The food was specially prepared for you by everyone in the Grand Bazaar. Everyone that came said that you saved Sumeru and wanted me to thank you all on their... Feels kind of nice to be seen as a hero. Being a bodyguard is also a hero's job. My lady, sure. And I'm happy to meet everyone that participated in... Don't mention it. Come to think of it, we've really done... We owe it to our abilities. And luck. Really? Why โช do ค I ด้วย remember everybody... That's how I remember it too. It's luck that brought us together, and it was luck that let us form a team. Then, it took even more luck for us to formulate a plan and implement it successfully. Moreover, judging from the results... Yeah. Everyone gave it their all when it mattered most. It was almost like a performance. We took the stage and put on our best show. Everyone played their part. And thanks to everyone's efforts. So, would you say we're good actors too? It's such a blessing that Lesser Lord Kusanali was able to return to power at the Academia. Yes, even after being abandoned and neglected so many times. Lesser Lord Kusanali once used all her power in a great disaster, which was... This should be something everybody should remember. You เขาบอก look ว่า surprised. ท่าน I หญิ didn't ง say anything wrong, did I? กุศนาลีเคยใช้พลังช่วยเอาไว้แล้วคนเหมือนลืม คือเหมือนกับว่าลูกเทวทาหายไปเลยแล้วทุกทั้งเรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นกุศนาลี No, everything you... Something wrong? Yeah. What's with that face? เปล่าฉันแค่ใจร้อนนะ Even if those two giants of the... Those sages really have some nerve. 500 years ago, Lesser ท่าน Lord หญิงน้อยกุศนา Kusanali ลี used ใช้พลัง all ทั้งหม her ดเพื่อ power ซูเม for รุ the people of Sumeru. ทุกคนลืมท่านหญิงลูกเทวทาผู้ยิ่งใหญ่ไปความทรงจำก็เปลี่ยนแปลงการรู้ทางประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนไปซูเมรุมีแค่ท่านหญิงน้อยกุศนาลีเป็นเทพองค์เดียวมาโดยตลอดฉันอาจจะเป็นคนเดียวในโลกเทแวตที่จดจำการมีอยู่ของท่านหญิงลูกเทวทาผู้ยิ่งใหญ่ได้สินะคล้ายๆสไปเดอร์แมนที่แบบลบตัวตนของสไปเดอร์แมนตัวจริงที่คนรู้ออกจากความทรงจำแบบในมาเวลเนี่ยนะคล้ายๆกันเลยนะฉันจะเคารพการตัดสินใจของเธอและรักษาความลับนี้ไว้ให้เธอนะลูกเทวทา Bite the hand that feeds you. Don't act surprised when it turns into a knuckle sandwich, right, Sino? Perhaps I shouldn't say this, but their treatment... You could simply tell Lesser Lord Kusanali that... I respect our deity's decision. While we're on this topic... Are you trying to say that I'm fit to be a... Not at all. จริงๆนะเขาเหมาะเป็นมหาปราชญ์มาก Could you try to put it another way? This is a... But seriously, though,
I did have my own motive, but if the rules of our nation were suddenly cast by the wayside... By that, you mean your life working as the Academia's scribe? Precisely. Wait. So that's the only reason why you... It's reason enough. You've certainly got quite the... You flatter me. All right then. How about you? That's right. Will you be happy with... It's not about being happy. Even so, keep your spirits up and... พยายามทำตัวเองให้มีความสุขนะ คนหน้าตึงนะเป็นจอมซึนนะ คุยกับทุกคนนี่ลู very well. How is it? Are you... ขอบคุณที่เชิญนะ It's the first time I've ever invited so many except... You see, every guest here is quiet. Make sure you live it up tonight. ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอเล่าเรื่องเซธาริยาให้นิลู I'm honored to have her think of me this way. I can't explain why. ไซโน่ The atmosphere here is good. I don't often have a lot to handle these days. ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเราหรอกนะ งานเลี้ยงยอดเยี่ยมมากไอทัม I seldom participate in such lively gatherings. นึกว่านายจะเบื่อซะอีก No. The Grand Bazaar is lively because that happiness is an... I seem to have taken both... กุญแจเกินมาดอกหนึ่ง Oh well. พกกุญแจเกินมาดอกหนึ่งคืออะไร พูดถึงคาเฟ่เดีย My lady, the grilled meat over there? Yes, I also tried. What an amazing place. You said it. Oh, look who else is here. Hello. Oh, I'm so happy. Hey, less of thatอุ้ยเขานั่งแล้ว Hey, what's wrong? Your head is starting to droop. ไม่รู้ทำไมถึงง่วง Hey, you can't just fall asleep here. Paimon will go find something delicious for you to eat. You'll wake up once you put something yummy in your tummy. จริงเหรอ Of course. Just wait here for Paimon. เดี๋ยวเราจะต้องได้เจอคุณสนาลีแน่นอน พี่เดชเชื่อว่า พอไพมอนไป เราเข้าสู่โลกแห่งความฝัน เมื่อคืนหลับไม่สนิทหรอหรือเป็นเพราะว่าอิ่มเกินไม่ใช่หรอก นี่ไง หยุดทุกอย่างหยุด เหมือนตอนที่คุยกับบาเลเดีย ฉันเอง เราจะเชื่อมจิตสำนึกกันอีกแล้วนะ ฉันอยากคุยกับเธอน่ะ The connection between us is amazing. It's like เธอมีอะไรเหรอมาหาฉัน there's an amazing celebration feast อยาก today แอบ at the มา Grand Bazaar. มาร่วม I สิ wanted to have a look for myself. Lately, I've been so busy dealing with all the fuck. Although you've already helped me with a lot. อยากให้ช่วยอะไรเหรอ Please say thank you to everyone ขอบ for คุณ me. ทุกคนแทนฉันด้วย เรื่องบางเรื่องคนอื่นก็ทำแทนเธอไม่ได้นะ If I just show up, what if I end up scaring them and ruining? ไม่เป็นอะไร อย่าคิดแบบนั้นเลย ก็ได้ ตัดสินใจได้แล้วเหรอ สิงร่างเหรอ You said I should go thank everyone as myself, right? อ๋อ สิงร่าง So, I've decided to borrow your body ขอ for ยื the ม time ร่าง being. ชั่วคราวนะ Please don't blame me. อย่าเอาร่างฉันพูดอะไรแปลกๆล่ะ นี่เราสามารถบอกเทพแห่งปัญญาให้ทำตามเราได้ด้วย โคตรเจ๋ง Everyone. ทุกท่าน Are you awake now? Paimon was just about to break. It's me. ฉันเอง นาฮิดะเหรอ Hold up, what? I didn't expect to have a conversation with the consciousness of Lesser Lord Kusanali in the... No, of course not. ท่านหญิงน้อยโฆษณาลีเหรอ Hello, Nilu. สวัสดีนะนิลู Yes, I already know every one of you. Nilu, I'll hate them. Sino, Dia, Paimon, and Dunyarzad. Lesser Lord Kusanali? I took the liberty of occupying the traveler's body so that I could thank all of you in person. Thank you so much for rescuing me. Even if that meant placing your own safety in peril and taking the risk of becoming enemies with the Academia, the sages, the doctor, the balladeer, and even the entirety of Sumeru. Without you, without any of you, I would have been in a much more difficult situation. Had you not helped me to resolve the crisis,
People refer to you as the heroes who managed to rescue a god. Please, allow me to present to you my most sincere gratitude. Lesser Lord Kusanali, you have done so much for Sumeru. Dinyarzad, the suffering you endured during your illness is also proof of you being... You don't need to be so ceremonious. This is how the relationship between the Academia and Dendro Archon... You're an Archon, but you act so humble. I'm honored to have been able to take part in... Thank you, all of you. Thank you so much. กลับมาเป็นเราทุกคนมีความสุขที่ได้พบเธอทุกคนก็มีความสุขที่ได้เจอนาฮิดะนะฮะจนกระทั่งฟ้ามืดเราจะต้องได้คุยกับนาฮิดะในตอนท้ายงานเลี้ยงจบลงอย่างสมบูรณ์วันต่อมา Are you awake? Did you rest well? อย่าปี๊บนะ After Nahida left, you ate a lot of food. You've become a glutton. All right. Since she should be in the academia, right? ไปคุยกับนาฮิดะนี่ไงจบของเควสเราจะต้องได้คุยนะครับไปยังวิหารแห่งสุรัสนาโอเคนี่คือจุดที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมืองถัดไปเรื่องราวนะครับต่างๆปริศนาในซูเมรุเราน่าจะเข้าใจแบบเคลียร์มากๆแล้วน้องอยู่นี่ Nahida! Hello, traveler and Paima. What a fantastic night. I'm still immersed in awe. So are we. Is there anything you want to know? นี่ไงเกี่ยวกับอากาชา After recent events, the Akasha can no longer function as it. ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ some thought. ฉันเลือกจะปิดอากาชา This is definitely not a bad thing. ฉันวางแผนจะหยุดการทำงานของมันอยู่แล้ว มันทำให้คนเนี่ยไม่มีความอยากรู้ไม่เป็นผลดีต่อซูเมรุเดี๋ยวคนจะเข้าใจเองฉันจะเข้าปกครองสถาบันอีกครั้งปราชญ์ทั้ง6รุ่นใหม่จะเน้นเรื่องวิชาการมากกว่าเดิมได้รับคนทะเลทรายได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมตั้งแต่อดีตวัฒนธรรมมิตรภาพความเชื่อมั่นเราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากฉันหลับไปผู้บริหารฟาทุยลำดับ3มีพลังเทียบเท่าเทพเจ้าฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาฉันก็ได้แลกเปลี่ยนเท่าเทียมกับเดอะด็อกเตอร์กฎแห่งสวรรค์ที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอใช่ดิอันโนนก็อดตั้งแต่คานเรียเผชิญเหตุนะเมื่อ500 ปีก่อนกฎแห่งสวรรค์ก็เงียบมาจนถึงตอนนี้ฉันจะใช้จุดนี้มาขู่เดอะด็อกเตอร์หยุดเขาได้สำเร็จฉันใช้โนสิตแลกเปลี่ยนอะไรไปฉันแลกไปกับบทลงโทษสำหรับเดอะด็อกเตอร์และความรู้ที่เทพปัญญาอย่างฉันยากจะปฏิเสธก็คือความจริงของโลกใบนี้นะฮะเกี่ยวกับบาเลเดียเขาอยู่ในสภาพหลับไหลไม่ได้สติฉันซ่อนเขาไว้เหมือนซ่อนขนนกเขาเคยกลายเป็นเทพบนล่างยังเหลือคุณลักษณะพิเศษบางอย่างที่เป็นประโยชน์ฉันจะเฝ้าเขาไว้ไม่ให้เขาทำเรื่องชั่วร้ายในร่างเขามีปริศนาบางอย่างซ่อนอยู่เขากลับไม่เข้าใจเรื่องในอนาคตต้องพึ่งตัวเขาเองแล้วล่ะบอกมาแค่นี้เกี่ยวกับฟอนเทนจุดมุ่งหมายถัดไปในการเดินทางของฉันประเทศแห่งความยุติธรรมฟอนเทนDoes their Archon personally judge people? No, there's a Chief Justice in Fontaine. มีผู้พิพากษาสูงสุดอยู่คนหนึ่ง Generally speaking, the Hydra Archon, Fosalor, won't Fosalor preside over individual trials. โฟซาลอคือชื่อเทพไฮโดรอาร์คอน However, even then, Fosalor will still make herself present at just about every trial.
As Archon, she still reserves the right to. Anyway, let's ค่อน just ข้างมี say ความ she's. ชอบเฉพาะตัว บอกแค่นี้ Are you sure? Isn't there something else you haven't asked about yet? Huh? About your sister. Huh? While you were resting at Gandharvaville, I took some time to perform an Irminsul search for information on your sister. ในมินซูไม่น่าจะมีข้อมูลของเธอนี่นะ Yeah. Isn't Irminsul a repository for all the information? This is true in your case. ในมินซูไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเรา However, แต่ there ว่า must be something different about your sister. โลกบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเธอคนนั้น There is only one possible เธอคน explanation. นั้นเป็นคนของโลกนี้ เธอเป็นชาวเทแวตไปได้ยังไง But nothing about this makes any sense. Wasn't this your first trip to อีกฝ่าย Tibet? ผ่านอะไรมาบ้าง According to the records I was able to แฝดของ access, เธอปรากฏตัวใน years แคนเรีย after the Conria disaster, she began her journey หลัง through จาก the แคนเรีย seven เกิดภัยพิ nations บัติ of เธอก็เดิน Tibet. ทางไปทั่ว But เท just แวต as her journey was about to reach its conclusion, the Irminsul ในการ records เดิน on ทาง her ของเจ้าตัวกำลัง suddenly จะสิ้น become สุด บันทึก fuzzy. เกี่ยวกับอีกฝ่ายในมินซูก็เลือนลาง What do you mean fuzzy? All I know for sure is that somebody, เหมือนมีคนจงใจปกปิดโชคชะตาของเธอคนนั้นด้วยเหตุผล and บางประการ whoever it is, คนนั้นต้องมีพลังไม่ธรรมดา หรือจะเกี่ยวกับอบิส But even that wouldn't explain how she somehow comes from this world. something else I noticed was that according ใน to ระบบ these ข่าวกรองฟา records, ทุยเขายังไม่ได้จัดแฝดของเธอในพวกผู้มาเยือน What's a descender? ผู้มาเยือนคืออะไรอะ Look, I'm sure you must be curious. A very หนึ่ง important ในส่วน part สำคัญ of ข้อ the มูลเกี่ยวกับผู้ intel มาเยือน was ของโลก about นี้ this world's descenders, external beings, การดำรงอยู่ ones ของ that ตัว don't ตน belong ภายน to อก this ที่ไม่ได้มา world. จากโลกนี้ Traveler, you are Tevat's fourth descender. เธอคือผู้มาเยือนคนที่ 4 ของเทแวตเราคือผู้มาเยือนคนที่ Huh? So the Vatui count 3 other descenders before the traveler? That's right. My current hypothesis is that 4 กฎ the แห่ง first สวรรค์ descender ผู้ was มาเยือนคน likely แรก what we now call the heavenly principles. Heavenly Principle ดิอโนกอคือผู้มาเยือนคนที่ As for the other descenders, I still need to verify their existence. 1 2 กับ 3 ไม่รู้เป็นใคร Paimon's head's about to burst from all this crazy สม new กับที่เป็นเทพแห่งปัญญาจริง And yet, even knowing all this, I'm sure there are many questions in my heart as well. ๆ ยังไงก็ขอบคุณ I need มาก some ๆ นะ time, and soon you'll also begin your journey anew. I'm very มันต้อง interested เป็นเรื่อง in ที่เอาไป your พูดคุยกัน future. ได้อีกเยอะแน่นอน It's a journey that can't be observed or recorded by this world. การเดินทางที่ไม่ถูกจับตามองและไม่ถูกโลกนี้บันทึกเอา If ไว้ fate is the ultimate knowledge, then your อนา future คต will ของ be เธอ the คือโชค ultimate ชะตาอัน fate. สูงสุด Paimon's sure glad we got to meet. The pleasure is all mine. I can't thank you ไฮ enough. มอนเป็น1 ใน 2 กับ 3 หรือเปล่า ขอบคุณการมาถึงของพวกเธอ That's enough talk for today. If you ever miss me, just ถ้าเธอ close คิดถึง your ฉัน eyes, and maybe I'll appear in your dreams. ฉันอาจปรากฏในฝันของพวกเธอก็ได้นะ จบแล้วครับ อากาชาปลุกปั่น เปลวเพลิงลุกโชน ดับเบิลนาฮิดะ น่ารักไหมน่ารัก น่ารักอ้อเหนื่อยมาก และสนุกมากนะครับ เวียนว่ายตายเกิด เอเรไมท์สูตรสำเร็จ วันที่แสนยาวนานนะ ไม่มีสิทธิ์ อากาชาปลุกปั่นเปลวเพลิงลุกโชน น่ารัก ไหนดูเควส ราชานักอัญเชิญตอนต่อไปคืออะไรอ่ะ นักเขียนไลท์โนเวลเหมือนจะพบปัญหาบางอย่าง เควสโลก มาดูที่เสร็จสิ้น นี่ครับซูเมรุฉาก 1 2 3 4 5 จบแล้วนะครับ เหลือก็คือ นี่ เนื้อเรื่องของนาฮิดะเควสตำนานเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ ส่วนเควสโลกนี่ยังไม่รู้คืออะไร Let's work through it together. Two heads are better than สนุก one. มากครับ โอ้โห แบบจัดกันเต็มเลยนะ กับเควสเทพเจ้านะครับ4 ชั่วโมงครึ่งได้ประมาณ4 ชั่วโมงกว่า ก็สนุกจริงๆนะครับ แล้วก็ได้คลายปมข้อสงสัยทั้งเรื่องของซูเมรุนักปราชญ์บัลเลเดียสคารามุตฟาทุยโนซิสด็อกเตอร์แล้วก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมทิ้งท้ายต่อที่เราจะไปต่อใน
แพท 4.0 นั่นก็คงจะใช้เวลาอีกพอสมควรเหมือนกันกว่าจะได้ไปฟอนเทนนะครับก็วันนี้โอเคเดี๋ยวไงพี่เดชจะเบรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพักสักพักหนึ่งเลยแล้วไว้ค่ำๆจะมาเล่นเควสตำนานของนายฮิดะกันต่อนะครับแล้วก็อาจจะได้ลองเล่นเควสโลกดูว่ามันคืออะไรกันนะยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูกันในไลฟ์หรือมาดูย้อนหลังถ้าสนใจติดตามช่องพี่เดชก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยสำหรับสตรีมนี้ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้าสวัสดีครับ